Tell yuh, it rough, mi bwoy. Yeah, man, life good, man, so far. Yes. So what about Mama Joy? Everything good? Yeah, man. Hold on, the job done. Give mi a second. What about Yo, hold on, bad. Weh yuh do? Hold on, man. Yuh a frighten mi. No, nuh frighten mi, a frighten yuh. A weh yuh a go? Yuh new to the area, man? Yeah, mi new to the area. Weh yuh come from? Town. Town. Familiar with town still, but what now and then di go deh, yuh know? Yeah. So, yuh live with no man? No. Cause mi see yuh impress and mi seh, bwoy, mi want fi know di eye some more, yuh know, cause mi deh a try find a queen, yuh know. So yuh can't find none yet? What di problem? Down yah so full a too much. Every female down yah so, mi a tell yuh di truth. Yuh see dem a female weh inna dis area yah. That's why mi ask if yuh new, yuh know, cause mi walk through di whole neighborhood, yuh know. Dem a crosses. Mi a tell yuh seh, nuh seh mi seh, yuh know, one girl weh live round deh so, yuh know, man. One time came up on a dinner date, di girl woulda nyam down di bill, man. Mi seh, yuh waan see mi nervous, a sweat mi a sweat inna AC. Mi haffi call di waitress and seh, how much di bill? And when mi hear waitress seh 50,000, mi seh, what? 50,000? So a so much something she eat? Mi tek time get up, man, lef her. And go lef her. Right. So yuh lef di bill with her too? Den I must. Mi carry her out. Mi never carry a whole entourage. A yuh alone. But it look like fi her belly long. So how dat end up work out? She nuh see yuh back after dat or nothing? Him pass mi, ask mi when mi did deh, mi seh, think seh mi granny deh sick. Mi granny more important. So him haffi wash up di whole a di people dem pot and clean up di place. Him work till him sweat. So yuh nuh have no phone? Yeah, mi have phone, but mi nuh really give mi number, but mi can give mi IG still. Alright, give mi yuh IG still, cause IG, can call up on IG. So, what yuh name right now? Sexy Doll Trina Official One. Who? Sexy Doll Trina Official One. Yuh put in dat. Mi not so bright enough. Trust mi. Look, my girl, I seh yuh look prettier. So mi nuh must look. A style yuh a try style. No, mi not style impress. Yuh know fi top photo shoot it, top. Yuh can't look one way all di time. Yuh haffi look different, different. Suppose yuh run wanted. Oh, so yuh wanted? No, mi nuh really wanted. Mi just a seh. Oh, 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 yuh know? Good, good. So, alright, yuh a seh now. Mi a link yuh up. By di time yuh reach round di corner, mi might hook yuh up and we just go have a drink. What yuh drink? Yuh drink anything strong, anything soft? Yeah, mostly soft drink. Like when mi just a know yuh, mi nah drink nothing over too much, cause. Alright, yuh can drink soft drink, but yuh know mi nah have nothing soft though, so we check yuh later. Well, mi nuh ready fi know dat part deh, alright. Take care, yeah? Yeah, man. Nuh mek dem bwoy steal yuh away from mi, yuh know, yuh know, so yuh haffi mi, yuh know. Nobody can thief mi. What yuh mean? Oh, the God. Ooh. Yeah, man, keep it same way, flap it. Yeah. Oh, Lord, have mercy. Oh, boy. Come on Friday now, you know. You know what that mean? Why? Ah, when mi tell yuh seh yuh soon get di money, yuh just down inna mi back. Weh yuh want fi do? Yuh want fi go thief or exchange body fi get di money? Which one? Listen mi, girl, listen mi. Mi nuh exchange things fi my money. A food mi waan go buy wid mi money. Yuh tell mi seh fi link yuh Friday and mi come Friday today a Friday. Well, di likkle business mi did fi do fi get di money, it nuh come through. So yuh haffi hold on again, man. Mi nuh like dat, man. Mi nuh like dat way yuh deal wid right now. Yuh just a turn mi off right when yuh do dat. But if mi nuh have di money, what mi fi do? I'm not a bank, yuh know. That's why mi nuh like borrow things, yuh know. No, hear what mi a seh now. Buck one nice cat a while ago. Lie, that's why mi hear phone a ring off and she a text her. Why she do? She a move hard though. That's why if yuh move wid her. She nuh waan give mi phone number, she just want mi text him pon IG. But mi a invite her out still. After mi nuh wrong, I have some man out there can just give dem mi number, so yuh brother give dem mi IG. Eh, eh. Yuh see, wid yuh now, a that's why mi and yuh couldn't agree back then, yuh know, cause yuh waan try fi force mi one time fi deh wid yuh. Because yuh waan spite di man a yuh yard like yuh tek mi fi one likkle toy. No man, him deserve it. A bun fi bun, yuh know, yuh song deh. Bun fi bun. No, mi nuh believe inna it. Because yuh see, mi learn something. Yuh see, woman bun hotter than man bun. Yuh sure about dat? What? A man coulda cheat wid 100 girl, yuh know? Woman love spite wi woman, yuh know. How? Especially when unu have no money, yuh know. No. Yuh know seh money easy fi draw woman close, yuh know. Well, if money waan catch yuh so, a fi yuh good luck. But as mi seh, woman bun hotter because when unu sleep wid one man, wi head gone far. That's the thing. Only thing man have against a female is their vagina. Am I lying? That's the only thing. That's why mi seh woman wicked. 'Cause once dem give away that, yeah. Mi nuh business. Some man a idiot because yuh coulda even keep to 200 man. Mi only waan know seh mi a get fi mi share out a it too. So yuh think yuh get fi yuh share fi di cat today? Huh? Yuh think yuh get fi yuh share fi di cat today? No, no share, mi want more time fi deh wid. Hey, hey, hey. Fully. Dat day shall never come. Yuh know mi ears a beat, babe. Yuh nuh feel seh mi can get her? I bet yuh. Come. As much mi owe yuh money, I bet yuh more money. I bet yuh. Alright. Alright. Yuh owe mi 5 grand, right? If mi get her, yuh owe mi 15 grand. Yeah, a 10 grand bet mi bet. Mi nuh bet small bet. A double mi double bet. Alright. Yuh a go lose anyway, so. So if yuh lose, yuh haffi gi mi back. All a dat deh yuh haffi gi mi. Anyway, yuh nuh cook. No, so yuh see mi deh yah so siddung and tek a likkle cool breeze. Current gone. Mi never come a yuh yard yet and yuh cook, yuh know. Fi show yuh how mi broke. Fi show yuh. That's why yuh see mi go start choose di friend dem weh mi walk wid. Because yuh see, if my friend dem cyaan cook mek mi eat, it nuh mek no sense because mi cyaan deh cook all di while dem come a my yard. Yuh waan salt, yuh waan sugar, and yuh waan Lasco. That's why wi a friend, friend help out friend. So if mi nuh have, mi know yuh a mi best friend. Come on, man, yuh haffi gi mi. A far wi a come from, yuh seh yuh haffi gi mi. A down a shop mi a go buy some poly bag. So mi cyaan come, mi waan something fi eat. Yuh know wah poly bag for? What? Mi a go start poly bag out everything. Tang, syrup, Lasco, salt and sugar. When yuh come deh, yuh pay fi it. If yuh waan $50 worth, no problem. Yuh nah do mi dat. Yuh waan $20 worth a salt, no problem. Yuh nah do mi dat. I swear. 'Cause every time mi did do it, so mi woulda mek a money. 'Cause every time mi haffi deh gi, it's like mi a go a supermarket as a idiot and stock up my house and then unu come beg out it. That's the thing, help out. The Bible said always share. So yuh haffi share. Dat a fi yuh Bible. If yuh mean to mi, imagine when I get dat deh cat, yuh nah go mean to her too. No? Some a di man mean, yuh know? Hey, how dat deh cat deh attractive? Mi sell all mi house and gi mi. No, sir, mi need fi see her because when yuh talk so like that, some, she's special or something. No, no worry. Just relax, relax yourself. Alright, sir. One. Mi nuh like how yuh a wear N and yuh name start wid M. Yuh know seh, oh no, wear yuh letter, man. No, not really. This one is special. Oh, yuh man. Yeah. Oh, Nickelodeon. Okay. Nickelodeon. Alright. Alright. Rest up your Go on, man. Go on. Go on. Go on. What is the catty? Go on. I didn't even like still. You can buy one, one. Yuh know what? Mi go on with that. Don't ramp with mi. Yuh owe mi already, yuh know. Yuh owe mi. I owe. Remember with mi, what's up with bet though? Huh? Mi a go look fi cook. Oh, so yuh want dem ticket? Mi a complain if she want something. And mi gi her money, she nuh want go a shop. But then di woman, she a seh, "Mi a go cook. Yuh fi go buy something dem every day, every day." And mi cyaan bother, mi gi her money fi go a supermarket. She go, she pick up 1 pound a rice, one this, one that, and come back with di whole a money. That's why mi a tell yuh di truth, yuh know. Yuh see mi? Mi used to gi woman money fi go shopping, yuh know. Yuh see, from mi start gi dem money, and mi see seh, if yuh gi dem 30 grand, mi sure dem woman a wicked. Dem spend 15 and hold on pon 15. And yuh see dem go buy supermarket things, yuh know. Also, dem a woman a turn out a daddy. Yuh know seh mi think seh she do that too. Dem spend half a di money and pick up riff-raff. And come home and hear dem wid dem gin and seh, "Bwoy, babe, di money, dem want more money, yuh know." She never yet want mi see receipt. And mi sure a one cheap supermarket, yuh know. And she nah go a da one deh. She a go a di Value Mart she a go. Well, nuff tax deh pon it. Yuh lucky a weh tax dem deh go. Mi know it sink off some a di money. That's why mi start shop myself. If a 20,000, mi go spend out it. Dem want likkle money fi demself, mi give it. But mi nah give dem di shopping money anymore. What di, yuh know? One do mi a thing, yuh know. All along mi a give him light bill fi go pay, yuh know. Mi never know seh di light bill a pile up and di girl a nyam di money. When JPS come cut off mi bill a 60 odd thousand. When mi see light a cut off, fi show yuh how much month. Cause mi nah burn nothing really. Cause mi fraid a JPS dem wid pad bill. Light bill, my light bill come high, yuh know. High, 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 a month and my light bill high. A 2,500 mi light bill come to. How yuh seh dat high? Two. Yuh nuff money dat. 2,500? A 450 mi used to pay. I know, a true mi a thief. Yuh know how much, yuh know how much a we inna dis country woulda glad fi pay fi light bill fi 2,500 and yuh seh dat high? Dat high. Mi normal budget normally deh $500 to 450. True mi a thief wid di light pon di side, but maybe just. Yeah, but yuh know fi come. Mi nuh know if a somebody go chat. Cause how dem know seh mi have AC hook up? Yuh know seh, talking about dat, no, di AC thing now, but yuh know seh mi buck up on one nice new girl, bwoy. Where? Mi a walk past here, and some man a bounce up, yuh know, I see her looking sweet. Yuh can't get dat girl. Dem just give mi. Daddy, listen mi. Yuh have yuh woman inna yuh yard. Mi want dat one. Daddy, she a mi woman a yard. She nah know wah mi a go do a road. No, just give mi her, man. No, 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 no. Mi and yuh will fight fi dat one. Mi Yuh have money, Daddy. If yuh tek dem girl, dem want money, yuh know. No worry about dat. Dem girl, dem want wig, lashes, bag. Dem want Bridget fi go a road, all kind a sitten. Yuh can't afford dem sitten deh. Mi check mi Chinese friend dem, dem mek some hair out a horse. Dem want real ting, Daddy. Dem want real ting. No, yuh can go a di morgue. Yuh never know when people, when di hot gyal dem dead, yuh can tek off back di lashes a di morgue and tek off di hair. So yuh want fi yuh woman look inna fast, eh? Daddy, when yuh woman a go a road, if yuh look good, no, but man a fi a seh, "Buff." But yuh nuh understand. When di likkle young gyal dem dead off a di bike dem, man, and yuh go a di morgue, yuh can tek off back yuh eyelashes and di wig off a di head. Yeah. A dat seh yuh work down deh? Yeah, wah yuh think? Yuh tek off yuh back and sell it. How yuh think mi mek mi likkle side money? Yuh mek yuh woman wear a dead somebody. She nah know. Wah yuh mean? Wash it and dry it and put it back inna di Shein bag. Him cyaan know. If him come and it look like him seh it look like him wear, yuh seh blame Shein, nuh blame mi. Mi mek sure mi alright. Daddy, listen. Yuh woman, she look nice. Yuh understand? When yuh carry a woman go a road, she, a man haffi a gaze pon her so. Yuh must, dem seh yuh gone mad. No. Dem seh yuh gone mad. She know di rule. She nuh fi answer to no man. Any woman mi a carry out nowadays, dem must look normal, casual, like a real lady, nuh look like a whore. So when, if yuh have yuh personal woman a yard, right? And she nah dress up. When yuh go out a road and yuh see some other next man gyal sexy inna some short up sitten, yuh a seh, no, two things. No, two things. Hear wah mi seh? Two things wah mi seh. What a girl look hot, but di next ting mi seh, my woman cyaan do dat. Because I don't like it, cause if mi a see it so, next man a go see it so. She haffi dress casual. Casual clothes. Dat a true still. If a yuh wife a yard, dress casual. If a bitch out a road, him can dress like a bitch. But casual dressing carry off dem real natural self. I nuh believe inna eyelashes. Cause dem deh sitten only heavy down. Wah yuh mean by? Dem want tell, dem want put on dem lash and dem makeup and sitten fi go a road. Yuh look pon. She a carry woman pon a dinner, she nuh fi look nice. She have on. Yeah, yeah, but look pon Susie. Susie breast dem, him pickney suck him breast dem, long dem down, and two man seh him breast dem come like a slippers. Di idiot go do surgery. And now him inna cancer. Inna him breast dem like a idiot. Susie Ramsey? Done deh. One day time mi go buy, mi tek time talk. One day time mi go buy likkle front fan her, yuh know. And mi squeeze up him breast, mi seh, "No! Right now, dem fi go cut all kind of cancer inna it." Mi seh, "Mi mind change." Yuh nuh suck dem. Suck wah? Mi nuh waan suck out no cancer out of it. Suck cancer. Mi lef it alone. Mi a seh, mi seh to him seh, "Keep it $3,000." Mi never want nothing. 'Cause, yuh see, dem deh something deh. Why, babe, hot though. Yo, so weh yuh did go a while ago? I see, mi tell yuh seh mi a come follow yuh go get di food, 'cause mi want some a di food too. Oh, oi, yuh see when my woman cook, a fi di both a wi. Wi nah no pickney, nobody. Not even mi auntie dem. Not even pot bottom. Daddy, wi cook 1 pound a rice and wi not even cook it whole a it. Some a di time wi just throw one cup in deh and wi share it equal, equal, because mi haffi conserve everything. Alright, alright, alright. Mi can't, mi nuh waste nothing. Pay mi money weh yuh owe mi now. Yeah man, mi can collect likkle 3,000 right now fi go buy box food, 'cause since as mi can't get some a di food, yuh forgot, yuh think seh mi woulda forgot dat deh money deh? A 6 month now. Three, mi owe yuh $3,000? Yeah, 6 month now. Mi nuh memba. Mi a walk round and collect from everybody weh owe mi. $3,000? Mi memba it, man, yuh memba di time dat wi go a Mobay, a theatre, and mi pay fi yuh and yuh woman, and mi buy di popcorn fi unu, $3,000. Mi still memba it. Mi go a Mobay watch movie, mi? Yes, yuh daddy. Mi and yuh. Yuh, mi and yuh and my woman and fi yuh woman. And mi can go over deh to her and tell, show yuh. Mi and yuh and she. Oh. 6 months ago, yeah. Mi still memba it. Yuh think yuh a gi mi a money? Inna a time like this? Yuh think yuh a gi mi a money and seh buy one popcorn? Yuh lucky mi never tell yuh 10 grand because a tax, di gross down tax. So when mi add up and a seh fi di bank, yuh haffi pay dat. Alright, come on. Mi want it. But mi gi yuh some a di food and yuh nah get no money from mi. No, mi want mi money. Mi nuh want di food. Di money, di money. Mi nah have money, man. Mi can't get it now. So weh yuh a follow? Gwaan weh yuh nuh want no food, so weh yuh a go wid mi for? Because mi a follow yuh go my shop, mi want di treat. Come on, man, weh yuh a do? Come on. Mi nah have dat time, yeah, man. See all di woman a come here too. How yuh tell mi weh yuh over yard? She deh over deh. Yeah. Weh yuh go teach her go? Weh yuh go? Yuh still go trust di wig and mi tell yuh don't go down deh. Lord of God. See it here? Mi never know seh wi, and yuh gwaan like yuh nuh have money. Yuh see yuh, yuh can't go down deh every time, yuh know, man. And gwaan like yuh nuh have no money. What if yuh go trust it? How mi go pay fi dat now? Don't worry about dat, babe. Mi and she mek a deal. What kind of deal yuh mek? When yuh go in, mi talk to yuh about dat. A weh yuh a go? What kind of, look, look, look at. Di likkle time mi walk come out yah so and a talk to yuh, yuh gone to a bush. Gone put on wid di people dem sitten. A down a Margla one a come from? No worry about it. Yuh see this down deh? Huh? Yuh see this at? And many young girl come down deh dead wid week like a dem yah. Weh? A Marg mi work, yuh know. So mi know what is it. I know this nuh brand new. Yuh can't tell mi dat. A brand new sitten, she go, a brand new sitten. Weh yuh a talk bout? Brand new what? My woman nah wear no, no, no. Mi like mi wear second hand things, eh, man. A brand new sitten she go put on. Mi sorry, yuh shoulda did something inna mi mouth. What yuh mean by? Fast inna mi business. Leave mi alone. I took mi left fi go buy fi yuh cook. Go on and come. No, yeah. Mek sure yuh nuh go back to di bush, yuh know. If yuh did a listen to mi, mi woulda go through bush. Mi never hear when yuh seh yuh a go through deh. Mi hungry now, so yuh nuh cook at all. I'm fi cook and mi a go buy something. Mi think yuh woulda go buy dat already, babes. Oh, yuh can go and a come. I'm tell yuh, stop wear dem tight tight go a road. One fi yuh wear dress. Yuh haffi wear dress. Want to dress? Go on and come. Yeah, sure, sure. Want, hey. Yuh see yuh now? Mek sure seh dis a grocery a last yuh fi di year. Yuh mean fi di year? Until mi done pay fi dat deh wig deh. Because yuh tek back bush, gone put on wig like seh yuh have money fi put on wig. Babes, it's just... Yuh see, if yuh did go a supermarket and buy everything fi di house like weh mi tell yuh fi do, When mi a walk go out deh so, Papa, and wi a chat, him woulda memba bout 3,000 dollar when mi owe him, when di guy movie. And a waan popcorn, because everywhere yuh go, yuh waan, waan, waan. If yuh see one likkle something, babe, buy mi dat nuh, babe, buy mi dat nuh. Borrow money and buy mi dat. Yuh just waan, yuh come fi broke mi down. Oh, so mi nuh fi look good? Yuh gonna put on a wig now. Yuh see, unu man. Who a go pay fi wig? Nuh must mi. So a who fi pay fi mi? A must mi a pay fi dem. So, mi a bank. Mi a di bank. I am a man. Since everything yuh waan, mi haffi pay fi. Mi a bank. Okay, mek mi talk. Yuh know seh nuh wicked. No, a mi fi talk. A mi fi talk. 'Cause mi a man, a mi a wear pants inna. Oi, oi, yuh come, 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 come. Like seh yuh waan come mash up in here. When mi mash up yuh dresser. A who pay fi dis? A mi pay fi everything inna dis a house ya. Fan, yuh see yuh hat. Yuh mash up one a dem, mi buy back one gi yuh. A who mek mi kick out di blade? Well, wi deh a do one likkle something and yuh kick out di blade. Dat nuh seh, boy, yuh mash up it. Mi go put on a wig and it's a problem. Mek yuh see one gyal out deh so inna wig. Yuh ready fi run it down? Everything yuh waan spin, spin. Mosquito bite yuh, yuh waan talk. Babe, buy one supper, buy one dis. Before yuh get up and clap mosquito and go back go sleep, yuh just waan mi a spin, spin, spin. Look how much gold and one sitting here pon yuh so. So yuh nuh take care of mi? Mi must look good, smell good. Look ya. Dem a sitting here waan nyam and nah cook. How dis a go work? Look here, mi soon cyaan cook nothing, yuh know, 'cause mi waan cook mi nails dem. Look weh yuh got fi market buy. One Lasco, one Pringles. Mi nuh even know wah dis a name, biscuits. And yuh buy Kingston 62 and mix it wid Hi-Cool. And wah my sitting in deh? Mi nuh know. Before yuh go buy 6 pound a flour, 6 pound a rice, 6 pound a meat. Hello, mi nuh nyam flour. So mi nuh know who yuh a put. What about mi? When mi come in hungry and mi waan hot food to eat. So, babes, yuh a man, yuh have two hand, yuh can go buy wah yuh want. Oh, so mi yuh waan fi go supermarket? So pull up argument wid mi, right? True mi do wig and do hair and look good, yuh bad mind. Yuh understand? Yuh nuh waan mi look from other day. Mi even tell yuh seh mi a go bore mi nose, and yuh nuh waan mi do it. Because dat a freaky look. Mi nuh waan yuh look freaky. Yuh a freak? Bore mi nose a freak? Him post am di mi tongue. Mi nuh waan di man see yuh and dem go seh, "What kinda freaky gyal dat deh?" And dem talk look yuh now, dat yuh want. Mi do mi hair now, is a problem. And dat dem gone lef mi, and dat yuh want. Mi nah go go lef yuh, but yuh haffi treat mi good. Yuh haffi mek mi feel like mi treat yuh good. When wi deh inna a good mood, mi nuh carry one piece a cake gi yuh. Mi get one piece a cake a work, and mi eat piece and mi gi yuh piece. Okay, yuh nuh want one piece a cake, yuh want di whole cake. Oh, yuh crave mi. So mi nuh fi nyam? Hmm? No, yuh have to come out of it. Two how fi eat and share. Yuh nuh waan share, yuh waan di whole cake. Listen to mi, stop mek mi look bad. Because mi gi yuh breakfast. Sometime mi forget fi cook dinner, but mi always mek sure seh yuh eat, right? And as mi do this morning, yuh get up. As yuh get up, yeah, mi want wig, mi want dat wig, yeah. Gi mi dat. Mi cyaan get dat wig, yeah. Mi cyaan get dis. Oh. Before yuh go look bout something and get something fi mi eat, yuh get up and wig. Hold on deh. So everybody must have wig. Mi clothes dem fi wash. Yuh nuh wash, yeah, mi haffi wash out two something yesterday. So mi put on. A housewife yuh a look, a maid yuh a look. If one a my friend dem hot and dem have on wig and dem man a spend pon dem and something. And yuh and yuh friend dem deh a road, and mi and yuh deh inna dis yah. Yuh understand? And a mi a pay di bills dem inna dis yah. Oh, see, so a mi wash, cook and clean. And a fi mi dis yah, a nuh fi wi. Weh yuh mean a nuh fi wi? A fi mi and fi yuh dis yah. A mi bill dis, yuh lay one block pon dis yah? Oh, yuh see, from yuh lay a block pon dis yah house yah, and mi alone a Sonat. Pay man, true mi cyaan pay labour and mi work pon dis yah house a right through. Mi nuh even bother cook nothing fi yuh eat. Yuh a go cook something fi yuh eat. Come here, show yuh something. Who a cook fi yuh eat? Who a go? Listen mi. Yuh see when mi seh yuh fi cook, yuh fi cook. When mi hungry, yuh fi get something fi mi eat. Mi nuh know wah play up inna yuh head, yuh know. I don't know wah play up inna yuh head, but don't feel like seh yuh a get too big and bold, yuh hear? Yuh see when mi go out a shop now, because mi a go get a drink. Cause mi buy power fi mi get a drink, cause yuh nuh lef none a dis, yuh mix up, like seh mi drink Hi-Cool, yuh mix up di whole a rum fi yuhself. Like seh a fi yuh money, a fi yuh money. Come, mi nuh talk. When mi come back, mi make sure mi buy bread and something. Mi have snacks to eat. Such. No, gwaan, gwaan fi yuh business. Yuh try go look back. So yuh see, is a selfish. Yes, it's a selfish. Yuh just waan know seh yuh alright and yuh cock up and yuh eat. Yuh see Wi-Fi? Starting the month, eh? What? Mi a cut yuh off. Cut off what? Yuh cyaan cut off yuh balls dem. Mi a go cut yuh off, so yuh nah comfortable in yah. If mi nuh comfortable, if mi nuh alright, yuh nah go alright. Memba seh mi tell yuh dat, yeah? And yuh see light bill, da month yah, mi gi yuh di money fi pay. A 6,000 mi owe. 6,000, and yuh short it two five. Yuh tek out a di money. Mi tell yuh seh mi did waan buy some lash. What kinda lash? Everything yuh hear inna song yuh want, but lashes and bag. Everything yuh want, yuh want, yuh want, yuh want, yuh want. Oh, so mi nuh get lashes and bag? A dat yuh a try seh? No, mi gi yuh one school bag, and dis yuh fi have. Mi nuh gi yuh dis. Mi nuh want dat. Yuh just put it down over deh so. Mi gi yuh one school bag, and dat yuh fi. Mi like mi a go a school? Hmm? Look here, come go a shop and buy one drinks, come gi mi, man. But yuh want, memba mi tell yuh, if mi nuh comfortable, yuh nuh comfortable, yeah? Yuh know we are at it, yuh want. Babes, come in now. So, how many time? Hmm? Boy. Yuh finally reach. Sit down. Mi nuh want yuh boy fi buss mi. What yuh mean by? First of all, if mi did have one man, mi woulda go out wid yuh. Look how much time we have been forward here. I joke, man. I test mi, I test yuh. Wow, bed a feel comfortable though, man. It nuh most comfortable, it clean too and comfortable and nice. Yeah. As mi a seh. Yeah. So, true, yuh have been a carry mi out and ting from wedding and mi feel comfortable round yuh. Yeah, man. And so fi what, mi just call yuh over fi come chill wid mi, 'cause mi kinda boring alone. 'Cause yuh know seh mi alone live, it kinda get to mi sometime. Yuh have a lot a chill, so yuh haffi know which one yuh a talk bout, yuh know. Well, anything can take place still, yuh know, who knows? But mi just want yuh around right now. Alright, mi can pull mi shirt because mi hot. Yeah, mi nuh no problem if yuh want pull it. Yuh couldn't install my AC. Why? Mi have di fan, yuh know, but Alright, mi waan ask yuh a question though. What kind of question? Mi been trying to find a perfect woman, yuh know, weh can pregnant fi mi, but it's kinda rough and cyaan find it no matter how mi try. Weh yuh mean by fi pregnant fi yuh? Weh yuh mean by yuh a di problem, like yuh cyaan get no man pregnant or yuh Oh! Oh, what problem? But that's all. No, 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 no. Yuh must mad. Yuh know much island dat is a back here? Mi cyaan. Not even chicken back cyaan produce di island weh produce. Mi cyaan see. Yeah, man, go back all wet with di amount of island dat is. But as mi a seh now, what di problem wid dat? Like, yuh want a woman and cyaan get a woman, or what? What happen? No, mi want a pickney, but mi cyaan get di pickney. So if yuh want a pickney, yuh nah fi get a woman and settle down wid fi get di pickney? That is di point, yuh nuh understand, and every woman fit fi breed, and every woman good fi breed. Yeah, but why yuh woulda waan talk to one woman weh nuh good fi breed? Yuh a put yuhself inna No, yuh cyaan know sometime, yuh know, until yuh try it. 'Cause sometime dem head nuh good. Yuh understand what I'm saying? Well. Okay, so yuh ever pregnant before? Me, no. Yuh ever do suku suku before? Suku suku. Wah suku suku? Okay, how much time? All dat yuh waan know? What yuh mean? Waan know yuh body count, don't yuh? Body count is more important, yuh know, 'cause sometime when a girl, some girl body count all 100, yuh know. Well, mi a nuh one a dem, just know dat. Yuh will know in due time. How mi gonna know in due time? 'Cause mi tell yuh in due time. So mi can test out di feeling now. 'Cause mi want a youth, yuh know, and so mi Mi test it first before mi. Yuh just jump one youth so, all of a sudden. No, sometimes, yuh know. Oh, wait, yuh plan fi it, so how yuh plan alone and nuh mek mi know? Yuh just a tell mi dat. Oh, yuh can just go and work out, yuh know, work inna di bed till yuh decide seh yuh waan gi mi a youth. Yuh know pickney hard fi push out? How mi fi know dat? Look pon mi good. Mi a man, how mi fi know dat? Mama, just Well, mi a tell yuh, dem hard fi come out. Mama, mi see nuff pickney born. Yuh born, mi born, everybody born, wi born. Yuh nuh push yuh man, a one easy, just one, two, three, push! And just, and push yuh out. A nuh so easy. And yuh cut then. Dat wi kill yuh. No, man, yuh know dat. Man, yuh know most people do dat. Man, tap, tap. And then if I do this, they are watching now, get a youth. Yuh nah get a youth, so nuh watch dem ting deh. Mi nah watch dem something deh. So mi seh, man, can't work out something, 'cause mi a get hot fi yuh, yuh know. Man, really. Cool down, likkle man, mek wi gwaan talk. Yuh just, as yuh come, yuh just waan jump so. No, sir, yuh can't easy. Listen, listen now. Yeah, hold up my time, yuh know. Yuh call mi over here. Weh yuh call mi over here fi do nuh work, mama. Yeah, but mi a gwaan talk first before nothing go down. Yuh just come and yuh just waan jump inna dis. I want. We are big people. We know what we want. We know yuh want di pole. But mi never tell yuh. And mi waan shoot di ball inna di hole. So what wrong? Mi never tell yuh seh mi ready fi yuh shoot inna it yet. So yuh call mi, what wi do? Chat? Wi a talk likkle bit. If it work out weh yuh can shoot inna it, yuh shoot inna it. But sit down, man, yuh just inna eager so. It nah run weh, yuh know. Alright, yuh seh it deh. Yuh walk over 10 hill just to come yah seh, yuh know, over 10 hill. Just coulda over 50, come sit down. Jesus Christ, yuh inna eager. Fi just, I want. You. Wah, wah, who you, man? Yuh talk bout yuh walk over 10 hill. A coulda 50 hill yuh a walk over. And fi yuh woman yuh a walk over dem fi come sit down. Nuh feel like, come on. Body. Jesus, mi tek di blue pill, man. So, that's why mi a sweat so. Yuh tek blue pill? Yes. So dat mean seh di something never did a get up all a No, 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 not Viagra. I don't take Viagra. I don't do those stuff. Blue pill work same way, yuh mean dat? Di Molly, di Molly. Oh, yuh a jump so. 'Cause yuh soak in and man, put it in and put it in and put it in. Come now, man. Come now, baby, let mi put it in. Di bathroom. Wow, you, no, nuh bother dem burn up, nuh bother wid dat. Come on, man, come on. Di bathroom. Come, no, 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 burn up. If yuh gi mi, yuh gi mi, yuh call mi over here. Nuh bother inna no rush, nuh bother come rush mi. Yuh text di emoji wid di water and di likkle sit deh fruit. Yuh feel, and di eggplant. Mi just did a tell yuh seh mi hot and mi like vegetable and dem something. No. Come sit down. Mi know it as honey. No, mi did a tell yuh seh mi want some a dem vegetable deh fi cook, and di water mean seh time hot, man, sweat a drip off a mi, yuh know. So, come sit down. Yuh know, mi ever feel it, yuh a try style mi pon it. Come, look how long mi a carry yuh out and mi a spend likkle money and mi buy, mi buy. Yeah, but yuh inna too much eager, man. Mi can't manage wid dem. But yuh haffi tek time. Come on, no, man. Come on, free up, free up, please. Free up. Just. Mi a go free yuh up, yuh know, but hold on. Mi nah go free yuh up pon di hungry belly, yuh know. Mi hungry right now, and mi want KFC or Burger King, so. Chop backside, yuh know, for KFC deh. What dat have to do wid mi? Mek mi go buy 1 pound a chicken. Mi know what wi do. Mi nuh want no, mi nuh want no chicken, so a KFC and burger mi want. Just relax, man. Just come on, mama. Come on. No, mi a Just 1 minute. No, yuh nah, no, mi nah do it pon no hungry belly. Yuh know what people deh sell front pon hungry belly? Dat a dem, nuh mi. Listen, listen, listen. Yuh love mi? Yeah, mi love mi belly too. So come. Mama, mama, yuh love mi? Yeah, mi belly too. No, no, but a two inna di belly, man. Alright, mi belly more, come. Alright, so if mi full yuh belly, then we can put di pickney inna yuh belly. Yeah. Yuh promise? Mm. Let mi carry, go, go, go get yuh KFC. Lord of God, man. Woo! Jesus. Come on, yuh see, yuh understand mi waan come pon yuh. Yuh see mi a try tell yuh seh just love mi wid di KFC ting. Yuh see line how line. Nuh tell mi dat. What? What's that? Oh, man. Oh, man. Alright, nice to meet you. I'm Rushan, yeah? Yeah. Listen mi, Daddy. Oh. He just said, he said to himself. Oh, but nuh shake her hand, man, unless mi seh yuh can shake her hand. Oh. My woman, listen now. Mi nuh want nothing, Daddy. Remember seh mi have my woman inna yard, Daddy. Mi nuh want nothing. My spoon, she a star though. She have a star. Yeah, man, no, my little star. So mi star. She have a shine. Oh, so how yuh dem go? Well, a Lumang Beach mi a come from. Why? Just go chill out a likkle bit, 'cause yuh know it was hot and down deh still hot same way, 'cause di sun wilding down deh. So mi just seh mi a waan go back up, yuh know. How yuh a go down right town? No, man, mi just a come from, what yuh call it? KFC. KFC? But di line too long, Daddy. By di time yuh fi turn up inna di line, dem can done cook. I seh I go wid a KFC. So when fi carry mi go? KFC, mi tell yuh some more. It's a man a chef, him coulda fry chicken there. Yo, yo, but tell him. Food. Mi tired a dem food right now. Mi want something different. This a man a chef, a is a top chef. So what him chef have to do with mi? Mi tired a him food. He used to work at KFC. No, he want oil, he want oil inna him system, man. He want oil. He want dem chicken dem with full a oil. He want him a go get di oil. I get, oh. No go there, sir. You see your friends here? Although, yuh have a right to want KFC, 'cause mi love yuh, yuh know, 'cause it finger licking good, but mi nah lick my finger dem when mi done eat. Why? When yuh done eat, then di chicken deh have oil left. Chicken nice and season right, but mi nuh care about di oil. Yuh want no extra fan down deh, but that. Listen mi, man. Listen mi. Yuh see when yuh borrow anything, a 6 months before mi can get it back, yuh know? No, man, just mi done use it, mi a carry back. So I want mi to your friend, him can go look one work, him want borrow your fan. No, mi have a fan now, mi a work, mi a work, mi a hard working. But true, di place hot now, mi just deh a borrow fi him one. He just have two fans. So, mi fi lend yuh my fan, so yuh have two. And when mi lend yuh my one, mi start fan with my book. And burn up down there. Him want we burn up inna we sleep. Want to fear yuh nuh go sleep with her one night or so. Daddy, hold on, relax, just turn back. I want to say something to you. I say, man, Daddy, we go down there. You see, the way I got a reason. Just no, man, let mi tell yuh, we allow that talk about different thing. Yuh can turn back on baby. Mi talk about that next time. 'Cause dem thing a serious, yuh know, money transaction. So mi can hear about money tran- I don't mean fun, Daddy. Mi give yuh $1,000. 'Cause what day mi owe yuh, and see mi pay yuh, mi pay yuh, no. Mi pay yuh everything. Mi nuh owe yuh not one red cent. I know one fan yuh have down there. No, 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 no talk. 'Cause it come like a whole house mi a dig up cat come give him. So yuh a go tek di one fan out a di house down deh come give mi? Mi look like mi a mad out? Come just a wonder. No, yuh seh mi a give yuh 1,000. Just a rent it fi night. Just rent, remember? No rent it. Maybe when yuh get it back, it leave a spin or nothing. Maybe it No, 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 no. Mi can't rent it, yuh know. Mi pay 6,000 fi it. So yuh pay mi $1,000 and 6,000 deposit. So if it mash up, mi Yeah, yeah, yuh can buy a new one. Can buy a new one. That's the only way yuh can get it. Yeah. 6,000 deposit and mi give back mi 6,000. When yuh come back with the fan. Yeah, if it nuh mash up. If anything damage it. No, nah, the man, yuh nuh have to worry about it. No, no, we nuh want hear that. No, nah. Yuh nah mek mi burn up inna my bed inna under sheet just fi yuh. No, no, your fan, sir. I nuh fi your fan. Yeah, sleep down. So mi nah sleep down inna yard sometime. Oh, oh, oh. Cool, man. See, we can't rent no fan anymore. No, yeah, see, the cat has to, the cat has to cool down when mi put it on the fire. Have to cool down fi true, 'cause no fridge nuh down deh, so mi have to use the fan. Yeah, man, yeah, man, no fridge nuh down deh, 'cause mi nah put mi mouth down deh, Daddy. No fridge nuh down deh. No fridge nuh down deh fi get no ice, so the fan have to cool it down. Alright, alright. Yeah. So now, yeah, go for now. Yeah, man, I go. Come, come now. I go, I go beat it. Yeah, go on, mi catch you back. Just go on. Yeah, okay, boy, bro. Just let me a talk. dat alone. Daddy. Mi just waan buy a drink, Daddy. Listen, mi lend yuh $3,000. 6 months. No. And 2 week pass. And if mi never buck yuh up, remember? Let mi tell yuh, let mi tell yuh why it tek so long. Yuh see, true, mi deh a work and mi just a work and some ting just come down pon mi mind. Mi, no, listen now, listen now. Mi see a woman go put on expensive hairstyle, yuh know. And mi tell her seh mi coulda get di hair dem at di mag and sell it cheap as a bredrin. And yuh mek him go choose hair. A nuh mi. Mi did a tell her fi do it, yuh know, and all di time mi, yuh nuh see wah gwaan. Yuh sure no man, no man buy it and him a seh him trust yuh? Oh, no man can't buy my woman wig. My girl. But I seh something, but mi nah bother. Mek it on. But wait, yuh seh? No man, mek it on, man. Yuh seh no man can't buy yuh woman wig. I seh no, can't buy nothing. No, nothing. She nah no man friend, no friend she nah. Only one friend she have weh mi tell her bout di wig. She go in and mi tell her seh fi cut it off because mi can't bother fi yuh. She go trust another wig and then she trust one more, trust one more. Mi can't go pay fi it. Memba seh no. Anything weh done inna di dark shall reveal inna di light. Yuh see? Yuh see how my woman a walk? My woman, and mi and her alone go inna dark. She and nobody else nuh go inna dark, so mi nuh know weh yuh a talk bout. And mi and her deh inna di room, and when di light lock off, it lock off, and mi and her in deh. Try mek sure yuh right, yuh know, bossy, 'cause di last man mi talk to, yuh know, a rope mi see di man. Mi can swear pon my woman seh. Mi seh, di last man mi talk to, a rope mi see him deh a hardware order. And mi never tek him serious. My woman. If mi go in yard, is a bath a oil di rope a soak inna, yuh know what I mean? As mi tek off mi hat right yah so today, mi can swear fi my woman she nah do nothing. Alright. Mi swear fi my woman, my woman loyal to mi and she love mi. She nah go out. No matter how we might cuss some a di time dem, but we love each other, we nah do nothing. Mi just meet her, mi can swear fi her. So, yuh hear wah? So, gi mi 1,000. Mi nuh have it, daddy. Mi broke. Yuh nuh see, yuh nuh see woman a mi now. Mi haffi serve, mi haffi cut. It's a good thing. She nuh start mek money yet, yuh know. She nuh start have no money. Left dat woman deh, yuh can lend mi money now and then. Left who? And when mi want likkle sweetness, who gi mi it? Yuh must be mad. Yuh better gwaan to yuh woman, yuh know. Gwaan to yuh woman. Yuh nuh have no $1,000 pon yuh? Not even $50. When yuh pay off fi di year, then mi can lend yuh $1,000. 'Cause memba seh yuh woman trust hair, yuh know, and yuh haffi pay dat deh bill, yuh know. Mi nuh want when mi lend yuh mi $1,000 and when mi come fi it, yuh tell mi seh yuh haffi pay off di year first. So pay off di year first. Yeah. Yeah. Wah gwaan, Mel? I'm baby this year. Oh, a yuh mek everything a bright up him face so soon enough. Mek him phone a vibrate. Why, why? Ma bright up him face every day. Yuh know, smile up on everything. My little bouncy, bouncy, yuh know. So, yuh think a weh dem come fi ask mi bout di likkle skill again? I mean, yuh tell No, man, dat good. Relax, man, dat good, man. No, this colour one, this colour alright, man. Yuh good, man. Dat a small change. Alright. Mi name Mel, mi a friend. My baby is I'm Trish. Nice to meet you. A nice though. Yeah, man. Thank you. Just a come off a road and head home, so mi just stop by yuh first, yuh know. Oh. So mi go home and go. Hoogie, hoogie, yuh know. Yeah, yeah. Alright. We are adults, huh? Yuh know him. As much as she walk and watch people business, she cool. Yeah, better mind can we put in a wheelchair. She cool. But talk So yuh know all of that? I'm a friend for a long time, them long time, long We put in a wheelchair. So no. Yuh nuh follow her, I'm going to judge you. Come on now. I'm not judge you. What yuh mean by she grudge mi? No, mi nuh mean like that, baby. Mi nuh follow her like this, yuh know. Oh, come. Mi nuh understand. Mi nuh Just keep it cool, man. Keep it cool. Come and talk to mi, baby. Give me a sec. Give me a sec. Mark me a sec. Unu nuh bother stay long now, yuh know. No, baby, that's what it is. Remember seh mi hot now, yuh know, want come wire everybody, yuh know. Unu hurry. Just still owe mi mi money. Just still owe mi mi money. So, nuh bother fi seh that. Bypass. So nice, nice, we can bring her. Yeah. No, mi nuh want it look too bad, no want look some shit. Mi want mi money. Ah, she a want fi wife, but she a want fi. Yeah, mi sweetheart. And mi want the 5 grand give him next week. Mi a go tell her the truth. She nuh look loyal, yuh know. No, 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 no. Yuh cyaan tell mi dat. I tell yuh, mi a tell yuh. Remember seh yuh did want mi back then and so, and that any game can play, yuh don't tell mi dat. That was back then. Now, why are dem big crosses right now? But she, yuh know, like she want out. But she a talk bout nuh tek long. Like, a she a rule yuh too. No, man. Yeah, she rule yuh. My little plum dat, yuh know, man. So mi seh plum, plum it, yuh know, man. Well, the one deh too young. The one deh wi bind yuh. Him too young. She nuh want it. Just a feel. Mi just can feel it. Feel her energy. Seh she Hold up yuh hands, sir. Hold up yuh hands, sir. Now, I'm here. Can't see seh bad mind a show pon yuh, man. Bad mind. I tell mi, I tell yuh. Yeah, man, bad mind a show pon yuh. Dat deh same young plum deh, watch. Yuh can look as if yuh nah go run yuh belly. Mi did a warn yuh. Mi ask yuh a question. Yuh ever pick young plum pon tree and run yuh belly? No. Mi nuh pick it, it just drop inna mi hand and mi just seh, mi just tek it. Right, so how yuh a come tell mi bout my little young plum, Lowy? If my little young plum well ready. Why? She nah spoil. Yuh just stubborn like always. Yuh can't change. No, listen, no one. A mi a breed her. Yeah. No, mi nuh breed it. No, but that gone too far now. Dat mi a try go do, mi a try see if mi can juke up the condom and I had more. The other day yuh come to mi and tell mi seh, yo, yuh meet a likkle catty. And mi want give her pickney. What? She nuh, mi a tell yuh, mi just can feel it. She nuh real. Maybe she have a next man to behind her back. Mi a tell yuh. Yuh know seh a one thing wid yuh though. I always tell the truth, no. Mi know, mi know, man, mi know. Huh? I always tell the truth. All the time. Yuh always full of some. Mi not even want mention. Yuh always full of number two. Well, dem always seh, who nuh hear must feel, no? And mi a tell yuh, dat the girl deh, yuh one way to seh be a baby mother. No, no. Rephrase that what yuh just seh. Rephrase the word yuh just seh. Who nuh hear must feel. Right. Yeah, man, I go feel that when they go on. Squeeze. I go feel like. See likkle bumper. Listen up. I wanna talk. No, I teach her mathematics, 'cause she don't know check it. Just a likkle, yuh know, just a likkle thing. 'Cause she get a likkle money fi give mi. And mi a hear bout bumper. No! No, man, it come out with bumpy money. Step, yuh know, money like pon bumper, pon top of bumper money, yeah. Money. Anyways, mi ready. Alright. Alright, yeah. Mama call fi sex, yuh know, so mi a go. One. Yeah, man. Remember. No, seh yuh can't tell mi seh the girl nuh rule yuh. Where yuh come from? Look here, from the time weh yuh gone. Look how long yuh gone. A down the beach, mi go, mi go cool out. Yuh nuh feel like yuh break that. Oh, yuh go a beach. And mi deh so, mi nuh like mi want swim. A beach yuh go wid gyal. Yes. Mi go cool down, mi can cool down likkle and chill out. Yuh alone a go a beach? And breathe mi mind. Mi never see yuh tek up yuhself and go a beach. Yet, and mi alone go a, mi fi go a beach. And yuh nuh wet, eh? No, mi just go sit down and tek in some cool breeze. So, oh, so mi nuh want cool breeze too. When we have the fan, we use the fan, mi never, the fan never deh a give mi no cool breeze, so. A di mercy, mi nuh like, yuh know. Yuh see, from other day, mi notice seh yuh a move sideway, yuh know. Yuh nah carry mi go nowhere. What yuh mean mi nah carry go nowhere? Other day, when mi did get pay, mi nah carry go buy ice cream and come back. That was other day. See mi do mi hair. From mi do mi hair, carry mi go nowhere. Hmm? Who tell yuh fi do yuh hair? Mi have money, mi have fi pay fi the wig. Eh? So mi nuh do mi hair so yuh can look, get up every morning and look pon mi and look good. When mother have fi carry yuh go out, mi have fi pay fi the wig. No, yuh must can find some other money. $32,000 fi dat deh one wig deh. Oh, yuh know much do. Oh, so mi nuh worth $32,000. That's what yuh trying to say? Mi never seh dat, put words inna mi mouth. Yeah? Look here, yuh must do better than that. Yuh know seh mi tired of this though. Tired of what? Everything mi do, yuh tired of. Every minute yuh just want start argument, argument so. What? No, because yuh get pon mi temper, man. Mi do mi hair, yuh talk. Mi can come in one day and eat some dinner and relax and watch one movie. We can't just be normal. And yuh just want, wait, wait, wait. And yuh a cause that. Oh, because if yuh did treat mi to how mi want get treated, Yuh woulda haffi a complain. Yuh woulda come home and see big food pon table and everything alright. Mi mek sure yuh have every likkle thing weh yuh want, and yuh still, yuh just still haffi cause argument every second. From 2023 come in, mi nuh buy no new clothes. So wah yuh a talk bout? Yuh see mi inna new clothes? Yuh know how long mi have dis a shirt ya? From 2018. And now we inna 23, 2023. And yuh a talk bout clothes? Let mi tell yuh, yeah, man. From mi and yuh deh, from 2018, mi nuh buy another suit. But yeah, man. And yuh a get everything. No, no. Mi tired a dis too. Mi tired a it. Because be a stress, yuh a stress mi out. Mi tired a yuh too, 'cause yuh a stress mi out. Yuh a stress mi. Oh, so yuh nuh know when mi and yuh a deh, yuh nuh know seh yuh a go tired a mi, eh? Yuh nuh know weh yuh a pick up pon yuhself, eh? Girl, yuh see? Yuh see dis now? From yuh get too comfortable and get inna my panty, yuh stop do wah yuh fi do, yuh know. Yeah, yeah. So wah yuh a seh? A dat mi did want then. Yes, and now yuh have mi inna yuh If a dat mi did want, mi woulda deh wid yuh too much years now. No, yuh carry mi inna yard fi cook and clean fi yuh like a some maid. 'Cause then mi a want to be mi wife. That's what wife do. Get up, clean, wash, do everything inna house. Oh, so wife nuh fi go nowhere? Mek sure mi have dinner. Wife must just deh a yard, eh? Mi carry yuh out. What time mi carry yuh go? And a come a tell mi. Mi go buy a Look, yuh tell mi no nonsense a mi head, 'cause mi know seh a yuh and woman did over beach, yuh know. So yuh get tired a mi, Mi a no woman, no. Wi can't listen to mi, man. Which woman mi have fi carry over beach? Yuh see mi wid no woman? Yuh see nobody a call mi. Yeah, when yuh see mi deh yard, when mi deh yard, mi nuh know wah yuh out a road a do. Yuh can't. So yuh nuh trust mi then? A dat yuh a seh? Yeah, yeah, mek mi get fi nuh trust yuh. A yuh a cause everything. Because how yuh Mi, well, mi nuh trust yuh then either, because a while ago, mi a walk pon di road and my friend tell mi seh a man mek yuh get wig and di wig pay for already. And him a tell mi seh why night dark a go come inna light, so come straight from now. A wah care, no, mi look here, mi nuh want any friend dem a carry no false news pon mi, no. B, yuh think seh mi woulda mek man buy mi wig and yuh a gi mi everything? Mi nuh know, when mi nuh happy wid yuh. Mi nah swear fi yuh. Look pon mi. 'Cause mi think mi coulda swear fi yuh when yuh let mi down, mi lose half a yuh hundred. Babes, mi look like mi have man? A man yuh want mi go have? Eh? Mi tired a di cussing and something. Mi nuh have no man, a man. Mi like mi want man buy mi things. Why mi da mek one man buy mi wig and mi have wig already? Mi nuh have, yuh can buy mi wig. Come just put things aside and just. Mi can't bother di argument every day. Who dat? A mi mother, a mi mother. Answer it, dem. Yes, mommy. Oh, yuh lucky. Mommy, mi call yuh back. So, how a yuh mother? Yuh sure a yuh mother? A mi mother. Wah yuh a seh, mommy? Mi talk to dat, mi talk to yuh bout dat later. Mek mi hear yuh voice, 'cause mi nuh trust yuh, yuh know. Yuh, what kind of sweetheart, my sweetheart? A di same one weh yuh seh mi never fi talk to, mommy. A mi and yuh. Come hear yuh mother voice. Come hear yuh mother voice. Mommy, I want, no. Wah yuh seh, mommy? Yuh see, a man yuh a talk to. Yuh a gi him code. A code yuh a talk. A mi mother, mommy. A mi mother, yuh see? Mommy, wah yuh a seh, mommy? Mi a tell yuh seh him stay. Him nuh talk, mommy, him nuh treat mi good, yuh know. Everything mi do is a problem. Don't tell yuh mother dat. Mi buy yuh wig, mi buy yuh everything, mi buy yuh inna dis house. Mommy, mi talk to yuh. Stop bring yuh mother inna wi something. See, a mek mi a get pan, mommy pressure go up now. Weh yuh problem? Yuh can't just alright, man. No, a yuh always a bring things to di table weh mi haffi get upset. Yuh can't come in wid 100,000 yet and seh, "Babe, see, gwaan a mall go spend. Gwaan downtown go buy babe clothes." Never yet. Eh? Yuh can't come in even wid 50,000 and seh, "Gwaan go spend it." Yuh come and tell mi bout friend seh. Yuh have to cook today, bro. Mi a cook. Mi a sit down, mi a tell yuh, come, mi a just catch some breeze, 'cause yuh know seh. Yuh can't go back pon beach side go catch breeze. Mi nah alright, yuh see mi, yuh see same thing. Every day argument, argument. Can't bother, man. Oh, God. Hello? Hello? Oh, wah happen? A who dis? Popeye friend. Yuh nuh even realize seh mi did follow yuh pon Instagram. So, oh. A long time mi know yuh, man. Yuh nuh remember mi? Yuh a di person weh, when mi did a ask him fi buy di KFC and wi did a go home back wid him. Yeah, a mi same one. So, yeah, man, a long time mi did a text yuh and mi nuh even know seh a yuh. 'Cause mi like yuh long time. Yuh feel like mi, yuh nuh know seh mi deh wid yuh friend. No, man, him good. Wah yuh mean by him good? So wah happen to yuh woman weh yuh did a ask bout di fan business wid yuh woman? Yuh woulda haffi meet yuh up one a way and wi talk bout dat, because yuh nuh understand, a one long, complicated story, long story. So, mi and yuh woulda haffi meet and wi talk bout and mi explain to yuh wah really a happen. Alright, mi meet yuh up, but which part? Well, yuh can come down a mi spot, Mini Mart. Deh so. Alright then. Alright. What time? Anytime. Mi free. What time? Anytime yuh free, yuh can just call mi. Alright. I'm forward out deh. Alright. Oh, yuh can forward now? Yeah, yeah, mi come right now. Yuh sure? Yeah, him nuh deh home. Then now, mi see yuh now walk go up. Him gone, him lef from di house? Yeah, mi nuh know, maybe gone a shop or something. But yuh sure him nah come back now? Yuh nuh hear wah mi seh? Alright, 'cause mi nah tek no chance, yuh know. 'Cause man deh him head kinda sick, 'cause mi nuh want. Mi tell yuh seh yuh nuh haffi worry, him gone far. Alright, mi a come now then. Alright. Just meet mi. Alright, mi meet yuh. Alright. Yeah, bye. Camera. So dis one yuh test, man. How long mi a wait fi yuh? Di sun hot, man. Yuh think mi all tired and siddung pon mi slippers, mi think yuh nah come, yuh trick mi. Mi nah go just trick yuh, so mi waan know wah yuh up to. Yuh alright? Yeah, man. I will tell yuh dis. Nuh mean fi seh mi a inform yuh, but yuh come fi talk bout mi and my girlfriend. Mi just a tell yuh dis a first. Yuh see, fi yuh man, what about him? Fi mi friend, him used to have a bag a gyal. Dat a used to. No, mi done talk now. Him go through dat one yah, him go through di friend, him go through di cousin, him go through di auntie, him go through di everybody him a go through, one from big family round so him go through. Him done dat one deh, him gone a one other big one. A so him used to a roll, so him have all 15 girl one time. Him a chop dem. But now mi see him settle down and have three. Wah yuh mean by three? You and two other girl. Which two other girl weh mi nuh know about? Yuh nah go know dem, man. So mi nuh fi know dem and mi go through fi him phone regular? No, him is a man, him know di game, him know him set. Him nah go text dem, 'cause him know him have him phone put down. And yuh look through di phone, him nah go have it. So him just go a di yard. Di yard him go. Oh, so him go a di gyal dem yard, yes. Mi nuh know. When him more time, maybe a one a dem gyal dem gone too. When mi tell yuh seh him gone a shop. Yeah. So, alright. What di main reason yuh a tell mi dis now? Mi now, mi and my girlfriend break up with done, done complete. She just a stay down a yard likkle bit, 'cause she nah know fi go fi nothing. But mi a build her one likkle room, so when di room done, she haffi come out. So yuh a build a one room and yuh and her break up. No, yuh see mi, mi is a really kind-hearted person. Mi kind. Yuh know mi feel like yuh a tell lie. No. Mi feel a tell a lie. So yuh fi break up wid her and a build her room. Yuh nuh mek her boyfriend build her room. Because she nuh have no man, she nuh have nobody. A nuh down yah she come from. Her mother and father pass away, so mi a help her, mi a, with the kindness of mi heart. And mi carry her down yah so, mi a mek she get something. Anyway, mi can't bother with the long story telling. So mi just a seh, why yuh call mi? Mi single, so mi just, mi a scroll through mi IG and mi see seh mi follow yuh long time. And mi did like yuh, so mi did a seh if we coulda work out something together. 'Cause mi single, and your man a give yuh bun. And so mi as a man, just a tell mi seh my man a give mi bun when mi single? No, mi did a go tell yuh, but true, every time mi see yuh, unu always together. So mi, it a go look a way if mi call yuh one side and seh, mi seh, "Give mi a second." It a go look a way, yuh know, when mi call yuh. See mi all a shake yuh hand, him nuh want mi do that. Him jealous, him nah go want yuh touch mi. Exactly. So that's why mi a tell yuh now. That's why mi ask yuh if yuh can come yah now. Yuh understand? 'Cause mi know seh dem people yah can watch people, yuh know. So we have to think him a come pon the bike. Yeah, not him. So we have to start talking. And mi like yuh, and mi is a man. Mi nuh give bun, not even with cheese, mi nuh give bun. Yuh just a come close, so yuh No, mi just seh, that we go here, yuh know that. Yeah, man. So mi can't stand up close to yuh. Yuh just a close. Oh, okay. So yuh seh, we can work out something. Bwoy, mi deh yah a gwaan think, yuh know, 'cause if him a give mi bun, And mi is a man, mi loyal down to the earth. Mi walk pon mi foot bottom. How we a look? Relationship from mi or Mi want something strong with yuh, relationship. Mi want many years with yuh. But mi think mi a go do relation bicycle because too much people hold pon ship and mi can't bother with that right now. So if yuh want the bicycle, just yeah, yeah, it can work. Tricycle, ricycle, anything yuh work out, we work it out and turn it over. We seh we can, we a work then. Hey, nuh bother force mi mind, yuh know, mek mi gwaan tek time think. 'Cause no, man, mi nah understand how him have two other woman. Two? Two other woman. And a only two mi know about. Mi nuh know if him have. So him so festive with other. Two a dem see mi. Mi nuh know if him have. So him mek yuh, a so him bright up with it, so yuh see him. Mi a walk past and mi go so. A nuh mi friend that. And mi see dem a kiss up round a corner. So him a suck out gyal tongue out a road and a come suck out my one. Yes. A that him a do. So my time him mouth nuh taste one different way. Or him nuh smell one different way. But mi never da really, mi nah go think so like, mi know him nuh want no man. Even now when yuh go up and him come back, smell if yuh smell no woman perfume pon him kind. When him come back, a nuh mi him a come to. Him try go back where him coming from. 'Cause mi nah talk to him fi di rest a di day. Maybe if mi mind tell mi to. But nuh tell him seh a mi tell him nothing. Mi nah go do that. Mi name because mi nuh like di susu and come back so. And when yuh go round so and him who nuh go so and him come back. Mi nah go do that. Mi nuh like none a that. So nuh tell him seh yuh hear nothing from mi. Anyways, maybe we can work out a thing, 'cause bun fi bun mi see right now, yuh know. Yeah, man, bun. Mi nuh understand how him have two other woman, even one, two, a so fi him. But when we start, yuh know, we nuh inna di bun fi bun business, yuh know. We deh inna real thing. Mi nuh ready fi no real thing yet until Alright, we can it look like it can be real thing. Yeah. So, yeah. Yeah, but for now, a bun fi bun. Alright. So, come still. Yeah. Well, come yuh can't come down here now. Mi have one likkle something fi deal with. Come now. No, man. Mi can come check yuh tomorrow. Tomorrow. But mi have one likkle something. So mi cannot come now? No, mi haffi cook. No, mi haffi cook. So who yuh haffi go cook for? Now yuh alone? No, myself. Mi nuh eat some. Alright, mi can cook fi yuh. No, hold on now. Mi have one another. Mi have, yuh know, mi left something inna di machine too. What? Mi washing machine. Call di girl and tell her. No, mi nah, mi phone dead, dead, dead. Mi give her a call. No, mi not even remember her number out a mi head. So mi. Alright, mi call somebody and get it. Come on. No, nobody else nuh deh deh, 'cause mi nuh keep people a mi yard, no. A mi and mi roommate yah now deh deh. So nobody else nuh deh deh. Alright then, tomorrow. Tomorrow mi phone check it. Make sure a nuh, but yuh see how mi come truthfully and mi nuh waste yuh time, don't waste yuh time. Yeah, mi nah waste yuh time, man. Alright. Alright. Hello? What happen? Who dat? A mi. Come in. Lock di door? Yeah, shove it up. Good. Yeah. Yes. Can I sit down? Yeah, I'm gonna relax. Sure, man. Yuh nuh haffi ask dat. What yuh think? Yeah, nice though. Are you painting it? Yeah, I like the color. Yeah, nice one. Seh yuh do from morning? Clean up the house and cook something. Like that, like that. Yuh cook liver? Mi smell liver. Liver. Oh. You love liver? You have liver? No, no, mi like liver, yuh know. But yuh seh mi smell like a cow skin and chicken foot, red pea soup. A lie. Smile with me. I seh yuh can cook. Yuh love cook. Yeah. Ah, my ex-girlfriend, she never like cook. She not even like go supermarket. She nuh waan go. So, a weh yuh feed her pon? Fast food? No, sir, a mi haffi go a supermarket and mek she get and force her fi cook, yuh know. She lucky she have a good man like yuh fi a go a supermarket. Exactly. Fi her, 'cause some man nah do dat. But she lose mi now. And yuh tek mi over now. Hear him talk, keep bossy too. Keep it down pon di quiet, yuh know seh. Oh, it bun fi bun, it bun fi bun. But we a bun fi bun, and we nuh do nothing yet. Can do one quickie. Come on. Although it time kinda hot. Kinda hot, yuh know. Dat mi a seh. Oh, God. Whew. Jesus. Sometimes, yuh know, release nothing. Who dat? What mi a come? Babe, mi a come. Push the door, push the door. What mi do? I talk about push door. Hold on, no, yuh nuh see, mi never realize seh it nuh open. Yo, hold on there. Look how much coming, right? Oh, come on, lock door for me. Come now. The door open. Yuh deh a boots up yuhself and yuh know seh yuh haffi lock door for mi. What yuh do? Yuh nuh see a bare crime and violence a gwaan. What yuh mean by, and mi alone as woman deh, and the door haffi lock. Ready, yuh know. Ready for? Oh, God. Ready for what? Yeah, man. How much liquor yuh drink? No, man, I got that tight, man. Ooh. cyaan so. Be a mad people yah deh. So really a turn to mad. Oh my God. Ooh. But Nike. Yeah, man, nobody nuh go deh so, man, Nike, man. Who fi go deh? Mi kinda hot. Oh, Jesus. Oh, God, man. A wah happen to yuh? Huh? A wah happen to yuh? Yuh feel good, man. Feel good, feel good, feel good. Yuh just Rose, too. Weh yuh a go? Weh yuh a go? Mi waan go bed, mi hot. Oh, yeah, boy. All right, yuh too. No, no, wait, mi tek a nap. Oh, God. Ooh. Mel! Weh yuh come from? Yeah, man. Tired, yuh know, man. Sit down. No, yeah, sit down. Yuh look good, man. Listen, weh yuh bring di other day? Weh yuh seh? Yuh want she fi be yuh who? Dat must be wife, man. I want see her. And weh yuh want have from her? I want pickney. I want you. No, sir. Yuh know seh, I want ease mi body. Weh yuh seh? Yuh know seh mi see your boy, your friend, dat your boy Thugger, yuh know, come out a your woman house. When? Since while ago. Since while? No, man. I know mi know seh is a wicked gyal. Put it in here. Come out a which house, girl? And mi deh deh whole time a work. Yuh tell mi dat mi lef my yard fi check somebody fi him money, right? But yuh end up di person a tell mi did deh, somebody tell mi get di money, right? Mi see dis, di person a nearly bounce pon mi, yuh know. So mi seh, oh, so mi seh to him seh, so weh yuh a run a go? Him nuh fi answer mi, I tell yuh, sweat and everything run gone. Yo, mek mi tell yuh something. A mi deh a mi yard wid mi woman a exercise out. And a work, and yuh come tell mi seh yuh see my, I know mi know seh is a wicked and ungrateful. We cannot stop him, man. We cannot stop carry rumor. Stop walk and watch people and tell lie. Mi nuh like it. Mi a tell lie? Yes. Mi know seh back then I was a big liar, big bandit. I mean. I know that was a liar, not true? Yeah, maybe not. Come on, mi true. Boss, memba seh, yeah, yeah. Yuh see, it look like di friendship nah go work out wid between mi and yuh. But mi a tell yuh truth this time. Mi a tell yuh truth. Which truth? What a good thing seh mi did deh wid mi woman inna bed. Else yuh a tell a big lie and mi believe yuh a go kill her. It's a house. Maybe yuh would hide somewhere, but mi a tell yuh, mi see your friend run come out a your woman, your future wife, your future baby mother. Yuh claim to seh run out your house nearly bounce inna mi. And never dark, it was daylight, so mi definitely know seh a him. No, yuh a see a ghost. Mi a tell yuh dat. My friend. Mi a tell yuh. Mi a tell yuh. My friend run out a my woman house and mi Yes. Since a while ago, and mi know mi just did it. When dem call mi, yuh know, a inna di bed mi deh, yuh know, man. So mi ask yuh a question. So why yuh think friend cyaan tek weh dem friend woman? Why? Yuh nuh think dat anything dat nuh possible? Hmm? A dat yuh a try seh? Well, mi know seh a lie yuh a tell though. Yes, sir. Weh yuh seh possible, but weh yuh a seh now lie. Mi tell yuh. 'Cause yuh seh, if yuh did seh last night, mi woulda give yuh a second thought. But since a while ago, no. Listen, yuh see mi and yuh right now, nah go gree, yuh know. And mi a tell yuh di truth, yuh know. See, a go drop wi friendship because mi a try help yuh. Mi a try help yuh and a try tell yuh. Until mi seh mi see yuh friend a come out to yuh woman. Listen. Watch out, watch out. Yuh see, right now, yuh always tek long fi pay mi back and yuh still have mi money fi give mi, and now mi get serious. Mi did done lef yuh wid it, but now mi want mi 5,000 fi true. See, and yuh see, yuh see, right now, mi a tell yuh di truth. As long as yuh live, see mi or nuh see mi. If yuh see mi pon di left, tek yuh right. If yuh see mi pon di right, tek yuh left. And if yuh see mi a walk and stagger like mi jump, turn back. 'Cause if yuh look pon mi, mi will chop yuh. So mi a tell yuh di truth, yuh want any friendship, and mi a tell yuh di truth. Just nuh seh nothing to mi. Alright. Di only way mi will chat back to yuh unless yuh have evidence or mi find out what is what. But mi know seh fi now, is a liar dat mi want mi $5,000. Alright. Send it to mi MCB account. I hope yuh friend ready before yuh. But mi just laugh, I woulda laugh. Oh, yuh want, mi nuh even move. Yuh waan come and fight mi inna mi own yard? Mi have neighbors, yuh know. Mi have neighbors, and mi have a chatterbox one over deh, though. Mi a tell yuh di truth. As much how mi deh seh life fast, believe nuh. Gwaan lef yuh yard. No worries. Alright, gwaan, gwaan. Stupid. Baby. Yeah? Come here. Come in. Yeah. How yuh tek so long, man? Yuh do di test? I'm gonna do something. Yuh do di test? Yeah. Pregnant, eh? Yeah. Like dat, man, mi like dat. So yuh know weh mi a do, yuh know. Mi a go tek yuh out a rent house still. And den yuh come stay wid mi, and wi just build up a nice house. Cyaan stay inna rent house and mind pickney. True dat. So when wi a move out? As soon as possible. Mi nuh too like one a dem places still. Place a kinda creep mi out. If wi dig up some coconut, some bamboo house and mek some bamboo house, yuh can survive it. Now just, yuh see, so, my newborn baby a go go inna bamboo house? Hey, if yuh see how dat woulda look good. But if wi sick and night cold and night dew and dem something deh. Bamboo house, when yuh build it neat, nothing can come through, yuh AC can flow in it. 'Cause yuh see sign dem pon di road weh expire, like di party dem weh pass, yuh use dat and seal it. No air can go through it, no 40 leg can crawl through it. Yuh haffi learn fi survive it. Memba seh only fi people who own it. Mi haffi walk a try fi get dem body. Yuh need fi tek back yuh money dem. A nuh really much still yuh can live off. Den di money dem yuh can live off a it. Anyway, well, wrap up something fi yuh. What? Anything, just prepare something, yeah, man. Just prepare something. Mi nah tek long still, no. Why yuh a bring food pon side? Dat who dis yah? Wait now. Hello. Babe, yuh know seh, yo, from a day dat have mi a reminisce from di last time mi see yuh, yuh know, babe. Yo, mi just waan see yuh back again fi just get a piece a dat weh yuh gi mi. Yuh just have mi thinking, babe. Mi a tell yuh honest truth. Yuh just have mi going wild. Tonga? Huh? No, no, no. Who? Tonga? Hello, hello, hello. Tonga, hello, hello. Tonga. Are you, hey, mi nah, who dis yah? Mi nah hear, mi nah hear. Are you really a cop? Mi nah hear, mi nah. Baby! Oi! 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 Oi, come here! Come here! Come here, man, come here! Come here, man! Yuh win di lotto, come here! Come here! Come! How Tonga get yuh number? So, how? Him text mi pon IG. Who fi pickney inna yuh belly? Yuh pickney a want mi. No, mi a go ask yuh one more question. Who fi pickney inna yuh belly? Your pickney. A mine or a fi Tonga, which one? Because him just a call and mi answer di phone and put it pon speaker, yuh know. Him nuh know who answer it, him did a spit out it and a talk bout. So, okay, so, mi friend, weh mi avoid and cuss did right. Alright, a Tonga one. Huh? I have a heart. Come here. Mi a go somewhere. Where yuh a go? No worry, all up di door. All up di door. All up di door. All up it. All up. Come on. You come on. You come on. So. Jesus. Come. Come, man. Come. Mel! Serious, man. Mel, Mel! Come here, come here, man. Come here, man. So mek yuh carry mi down here. Mi just go in. Because mi have apology fi mek right here, so. Mi have apology. Ask a question. Yuh nuh run mi and diss mi up. Weh yuh a deh? Mi sorry bout last week, man. Oh, yuh sorry bout last week? So wah yuh apology have fi do wid mi, though? Because she warn mi and tell mi seh man run out a mi house di same day when mi come down at war. No, when yuh nuh believe. Di man. Chat. Chat, yuh see money weh yuh owe mi? Tek it dis time, mi mean it. Tek it, mi nah come back fi it. Oh, yuh nah come back again wid it? Tek it, mi sorry, mi sorry. God know, mi sorry. Yuh can't chat so. Yuh can't see and blind ear and Hey, mind mi get di hand back. Oh, well, mind mi get di hand back. Relax yuhself. Mi a talk. Yuh, when yuh see big people a talk and respectable people, yuh ready lock down deh so. Yuh wanna reach inna dis position yah. Seh dis stay a yuh yard, it will reach inna dat deh position deh. Eh, eh, how much? Mi haffi work fi mek money. A work mi go work. Mi seh mi tell yuh from di beginning, yuh know. Mi get a likkle roast down di bag. Sometime mi sell di one and two wig dem weh di dead gyal dem come in and gi yuh money. Sometime mi hear dem inna mi ear, "Who want back mi wig? Who want back mi wig?" So what dat have to do wid mi? Mi did want it though. Mi sorry. God know mi sorry, man. Yuh cuss mi. No, but sometimes yuh cuss mi, yuh clock mi, everything. But yuh never have no proof and yuh never have no evidence. No proof. And then remember seh mi did deh. Yuh tell yuh something in life, yuh cannot mek a past mek yuh, yuh know, control, 'cause more ways people get hurt inna life 'cause dem use dem past. Yuh can't use a past. But right now, a down a fi him yard mi a go. Hell and powder down deh, yeah? So wait. What yuh mean by hell and powder? Mi deh far. Yuh find out, yuh catch mi out, yuh find out. Mi seh di man call di phone. And think seh a she answer di phone. It sweet, yeah, it sweet. And when mi seh, "Tell her," him go like di phone a break up. But nuh worry yuh head. Yuh know, it sweet him. It sweet him. One man is enough. Yuh belly nuh sweet yuh. Yuh chat. And my friend, this as much mi and him cuss and fight. Mi nuh be see and blind. Oi, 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 oi. Put him out. Silent yuh mouth before mi mek yuh can't talk again. Anyway, yuh can keep yuh money fi real dis time. Sometimes mi always tell yuh something and then mi change mi mind because a woman. A buy mi a try buy yuh out. A weh yuh do, PR fi watch mi? Talking about buy out, yuh can give mi a likkle thousand. No, it 5,000 good. Yuh want mi charge yuh fi it? Alright, alright. Okay. A pay, yeah, pay fi watch mi. No, I don't do that. I don't do that thing. I don't have money to pay. So weh she did a do up a yuh yard weh dem time deh? Yo, a my yard or yuh yard? Anyways, come. Mi nuh care. Yeah, everything a fi yuh one and mine. Yeah, I should have me idea. No worry, mi Yuh see yuh lady, I want, yo, yo, come, come. I want one. I will bet you out. But yuh have too many, yuh want. Come so. Tonga! Tonga! Hey, relax yuhself, yuh know. Look here. Weh Tonga deh? Tonga nuh deh. What you coming? No, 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 I talk to you. More I talk to you. More I talk to you. Who she here can come a mi yard? No, I should run. Somebody not easy. Dis a girl a mi woman, yeah? Mm-hmm. And yuh man tek di time out a di day fi go fi mi woman, go bring mi woman. Weh yuh a seh to mi? My Tonga bring. So what happen? So what happen now? Weh Tonga deh? 'Cause it want like it two a unu waan gyal mi here. Mi call him and find out from him. Hold on deh. Yo, mi seh, can't believe. Babes. Yeah, babe, what happen? A what kind a foolish yuh friend a come down a yah, come down a mi yard wid woman, come chat bout yuh bring woman? Who dat? A what dem seh? Babe, yuh know mi can't breed nobody already, so mi bother wid yuh. Look here, boy, boy, come, mi go like tep inna yuh neck. Come down a yuh house right now. Mi busy. Yuh come. Yeah, yuh breed my man. What? Mi mean my man breed yuh. A dat mi mean. Yuh lay down wid mi man. Indian, no, no, yuh know mi? Nuh bother wid di fight, man. Nuh bother wid di fight right now, yuh know, 'cause a mi inna di most case. If mi fi war, yuh know mi. Yes, yuh know, punish and put a blanket on the face. No, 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 no. A true mi a breed fi yuh man, and that's why. And mi nuh waan lose. Look here, come go inna yuh yard, come go inna yuh yard, girl, come tek off and mash yuh up inna yuh head. Look pon yuh too, mi nuh know why yuh see pon yuh fi breed. Mi like di good something. Alright, Empress. But yuh a go. Look here, 10 years so mi have something fi deal wid. My man bun mi, mi a go bun him back. Mi a go show him how it feel. Bun him how? Yuh lock up mi door. Yuh know from when him have money, and him nah give mi nothing. Come here. Yuh a go give him big money. Jesus Christ! Yeah. Boy, yuh bad girl, and mi hear yuh root out. No, long mi nuh get some a dat. Why? Yeah, man. Rough. Yuh good though. No, sir. Yeah. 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 Oh, yuh come here. Oh, yuh tell this. Yeah, man. Yuh feel it too. Heat. Woo. Yeah, mi go look shock, yuh know. What is it? Oh, God. Bwoy, yuh have a good man, that's a why. Why? Oi, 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 oi. Yuh nuh inna no position fi come here beat off mi, yuh know. After yuh breed gyal, come. Oh, mi nuh beat nobody. Yuh know, oi. Oi, oi, oi. Yes, ma'am. Show yuh something. Woo. What is that? Woo. Yuh put mi out a mi own place. Yuh see something today, man. Man, go, oi, oi, oi. Oi, go out of the place. Oh, God. No, man. Him nuh own nowhere again. Him breed woman. No. Him a go live wid breed woman. Yeah, but mi haffi go because. Yuh sure? Yuh think mi nuh carry mi key? Mi have mi key. Weh yuh lock door go? Weh yuh lock door go? A fi mi house this. Fi yuh house which part? Oi! Yuh lose yuh rights when yuh breed woman, yuh know. When yuh breed woman, yuh lose. Yuh must come out of mi house. Come out! Hit the road, Jack! Come out of mi house! Don't you come back! And a fi mi house again, a my house this. Go live wid a baby mother. Yeah, but yeah, no, no. Mi cyaan live yah, 'cause yuh rape mi, look at mi hair yuh pull out. Mi never do. So, alright, yuh can come check mi one or two time a week or so. Once a month, once a month. Mi cyaan, yuh too rough, yuh too wild. But mi like yuh though, yuh can come back come check mi. A mi alone deh, yuh know. Mi good, mi good fi now. Next month. Next month, yeah? Go on. Yeah, man. Alright. Alright, next month. Why bright bout him a come? Him never do a better thing more than breed di gyal. Him and di gyal go find place live. Bright. Oh, yuh made it to end. Alright. Give thanks yuh watch the movie to the end. And I don't know if you understand the concept, but it's very simple. Bun fi bun. And you hear the name, you know what is going on. I don't know if it's gonna be a part two for this, but until next time, see you in the next movie. And remember, go over to PFS Films and Coloring Book TV, Jamie Wood, Richard Brown Films, everybody, and watch the movie dem because we are one. Is it? Alright. Welcome back to Tugga TV. Unu been a ask fi da movie yah. Well, here it is. Part two fi Bun fi Bun. So, if unu never watch the first part, unu can just click right up yah so. Yeah, that's it. Now unu see pop up, unu can just click that and it bring unu to part one. Alright, so there gonna be a part three for it. So watch this to the end and let me know what you think about this. And remember, guys, if you have any business and want to promote, unu just hit me up on the number yah up on the screen, alright? And big up Empress Anaya. Big up for sponsoring this movie, alright? So, mi want unu go over Vevo. A link dem go deh inna di description, people. Remember, support her on all streaming platform for music. You understand? Empress Anaya. So, guys, unu watch the movie yah. Respect to everybody weh like, share, and comment, and subscribe and everything. Alright? Big up. Wah gwaan, fire? Weh deh pon? Yeah, man. Yuh know seh a thing mi come link yuh up and talk about. Yeah, man, yes, yuh run some money, yuh know. Yo, yuh lucky, yuh know, yo. So weh a do? Right now, mi get all a di money deh, I'm not even happy right now, I swear, because one likkle thing did go down wid mi baby mother. No, not mi baby mother, no shame baby mother, mi woman. Yeah. Yeah. Like yuh waan breed her? No. Oh. Did do one likkle something wid one fi mi bredrin woman. And she find out. Oh. Oh, yuh bun business? Yeah, and she go bun mi back wid di, mi bredrin. But a bun fi bun dat, man, a one wicked story dat, man. So, mi nuh know, and mi love her every day. She deh pon mi mind, mi see her, mi not even know if a next man over deh. Swear to God. No, mi nuh see no man over deh, Smart D, yuh know. Yuh nuh see no man? Nah, man, work a likkle more, mi nuh see no man deh deh. Normally, woman da push up man, mek man, yuh know what I mean? True, so dem a Mi really, really, mi love it. And first girl mi ever love so, yuh know. First girl mi ever love so ever. So all yuh do, man, yuh have money, yuh know, man. So fix things easy, yuh know. But she a seh she nuh waan deh back wid mi none at all. She run mi weh. Every woman stay di same way. Yuh know seh a mi did a pay rent fi round deh though. Yeah. But a she carry her come and she push mi out. Alright, but wah go gwaan now? Easy, yuh know, daddy. A fi yuh name go pon di lease, yuh a pay, but a fi yuh name deh pon di lease. So, yuh know weh yuh go. Mi have di front place, mi have di top. Upstairs. Upstairs empty, yuh know. And yuh have money now. Book out upstairs, man, and bring her up deh. So yuh control di lease now. And change things, man. But get her some likkle gift, man. Pick her two flowers. A simple things yuh use. No use di money get her, yuh know. Yeah. Yuh go spend di money pon di rent. So yuh pick some flowers, go give her. Just di thought dat count. She vex, yuh know, and she upset. But some likkle small deeds weh yuh do, yeah, will mek she, 'cause she did deh, she haffi a think bout yuh side way. So yuh go deh, knock di door and talk to her. Yuh know what I mean? Yuh haffi face up to her. Yeah, front up, man. 'Cause from yah, mi nuh really too go over deh. Yuh seh yuh nuh too did deh now, yuh out a sight, out a mind. Yuh haffi go deh, man. So wah yuh seh yuh really waan do though? Since yuh seh nobody nuh up deh, mi waan get di front, di upstairs room. Yeah. Up deh furnished too. Yeah. And fi ensure seh, 'cause if yuh go spend, yeah, furnish. But mi don't want, if yuh book it now, mi nah book it like how mi book it dat time deh, no. Mi want like one 10 month bookings. 'Cause yuh have money. No, man, don't worry bout dat. Mi at least 1 year, 1 year money mi a give. Yeah, alright, mi show wah a gwaan now. 'Cause mi done, mi give yuh bredrin di offer, but him nuh tan so strong. Yeah. So, right now, if yuh want him, we can evict him out. Yuh know what I mean? Because if him go do dat, so it nah go work. We go same problem again. If him do it one time wid my woman, him go waan do it again. Exactly, so mi nuh, and yuh go waan do it wid him woman again too. Exactly, and so, mi really seh still now, fi him woman mek mi know weh and mi go over deh and things just happen. Oh. So wah go gwaan now? I go ensure seh if yuh book it room, mi go get him out, give him a eviction notice, kind of on chalk line from when, right? Yeah, so mi can get him out and mi can get him out. And pay for 1 year. Yuh pay for 1 year up a di top, and mi get one different one, so mi cyaan lose. Yeah. Yuh know what I mean? But mi get somebody two, one next couple downstairs. We just go and lock off it. Yuh understand? So wah yuh seh mi can do fi get back to work now? 'Cause mi, as mi a tell yuh, a 4 year we deh for, yuh know, 4 year. Alright, so yuh see all a these things weh yuh a seh to mi, yuh go over deh and seh to her. So yo, hear wah? 4 year now we deh now, yuh know. Cyaan eat, mi cyaan sleep, mi cyaan do nothing. Yeah. When mi running a money and money not happen, mi dash yuh some money. Just tell her seh yuh dash her one whole heap a money, 'cause woman vex and dash her money, yuh know. Seh mi dash yuh some money a while ago. I seh, why? Him forgot seh yuh and him vex. But yuh get give him some likkle flowers and give him some likkle something, get him, mek him can hold di conversation. She a girl, she nuh really like this flowers thing. So get her what she like then. What she like? Money. Yeah. Alright, mi a go over deh. Yuh know, when mi lef from here, so mi a go over deh. Yeah, man, yuh just talk to her, man. So, yeah, she round deh. She did that, man, but we tell her wah yuh go do, though. Get mi di money before yuh go round deh. Go down a bank. Yuh can send it off mi phone. Ah, well, do di transfer then, man. Mi account number. Send it right now. Yeah, man, send it over to di account deh. Yeah, man. Di key up a di house, 'cause mi just go over deh. Mi a blow down. Di key up deh right now, 'cause mi a clean up down deh. Up deh fi mek everything up, run up. Yuh know? Alright, so mi send it. Yeah, man. Check yuh account. Alright. So mi go deh now, mi go link Derek deh. When I gone, man, mi link him. Yeah. And give him a eviction. Because mi have two bad thugs up di road. And dem mi mek evict him out. Mi haffi move out fast, 'cause yuh know fi mi a time fi move out because him nah pay rent pon time. Yeah. Mi haffi go move out now. Quick! Yeah, mi a go check her now. Yeah, man, check her and mi, like mi seh, di place vacant today downstairs. Mi a send yuh yuh friend. Yeah. Yeah, yuh see her sweet and talk to yuh about it. 'Cause yuh know So weh mi can get di key though? Di key up deh. Key up deh. Yeah, come here, clean up dat while ago, mi tell yuh seh key up deh. Alright. So just go up deh, man, and check it and ensure seh everything good. Ah. Yeah, man. Bernie. Just give me 1 second. Oh, yeah, dear. Just give me 1 second. 1 second fi what? Mi just come fi a 3 month now since everything happen. And mi a tell yuh seh mi cyaan do dis no longer. Mi cyaan do it no longer without yuh. Yuh cyaan do it no longer without mi? Look here. Just come now, man. See deh, yuh get back at mi, yuh bun mi wid mi friend. Everything can squits out. Just mek everything squits out. Do mi a beg yuh. Mi nuh tell yuh seh yuh nuh fi come back here. Nuh true a fi yuh place dis yah. Yuh nuh see mi put yuh out. Yuh know weh yuh do? Yuh cyaan even know how yuh do mi, right? Just leave mi door, please. Mi cyaan talk to yuh right now. Just calm down, no, calm down, mi a beg yuh. Alright, that's all water mi shoulda dash pon yuh. Alright, yo, man. Look, look further. We deh fi over 4 year, we deh. A relationship a go good. Yuh see through dat girl deh round a front a yard, a she seduce mi and tek mi. Mi never want her. A check mi go check mi bredrin and she tek mi. So how baby come along? It just happen one time mi go. One time? A just one time. One time yuh go yuh breed somebody? Mi a idiot? She, a nuh mi. She, yuh so know mi love yuh, mi never cheat pon yuh. Oh, so a she put pickney in her belly? Mi a idiot? Yuh nuh understand weh mi a seh. Let mi tell yuh how it go, 'cause yuh never get di full understanding of how things happen, yuh know. Yuh just mek things, everything just happen inna fast. Let mi tell yuh how it happen. Mi go over deh di day go check mi bredrin. Dat a Popeye, right? Mm-hmm. Mi go over deh. Den she a tell mi seh him nuh deh deh. So she want, him bed broke inna her room and she deh a screw up it. But Popeye never deh deh, so mi go in deh and a try help her screw it. When mi check her, she a rub down mi back and a play, yuh know, dem way deh, and den we just go inna bed and den things happen. A one time mi do it. And she breed. Yeah. And yuh never think bout mi, seh mi deh here and mi woulda find out, and yuh still hide it from mi, yuh nuh tell mi, and mi haffi find out, eh? Because mi know if yuh did find out, yuh woulda. So yuh ever hear anything weh deh a dark must come a light? So yuh shoulda tell mi. At least mi coulda look back and seh, alright, yuh tell mi. Mi did a go tell yuh, but mi never find it right time, never did it yet. Mi tell yuh nothing yet. Well, right now, alright, mi just want one more chance. Mi move on. No, no, mi move on, yuh know. Mi find somebody else. Mi move on to yuh. Move on, man. Move on, man. Eh? Who yuh have? A true yuh a seh yuh move on, mi nuh move on. Yuh see it now, yuh see. Don't play wid mi, yuh know. Oh, so true mi lef yuh now, yuh a go run up and down. Mi nuh move on. Mi just a seh something, 'cause mi know seh yuh nuh move on neither, yuh just a chat. 'Cause mi Rasta, mi pay Rasta fi watch over yuh, mi watch over yuh. Weh yuh pay man fi watch mi for? Yuh see yuh? Yuh want just to mek sure yuh nah do nothing. Mi think bout. Yuh know what? Yuh think bout we think, yeah, we think bout fi we get back together. A mi nuh waan pay nobody fi watch mi. Post mi did have one man a come over yah. Eh? No man cyaan come over yah. Nuh true a fi yuh place. When yuh breed wid woman, yuh know, yuh lose all rights to yuh side, yuh know, mi tell yuh dat, yuh know. Yuh see mi a seh now, dat lady, dat girl deh, only thing mi gi her a money fi baby. And mi not even sure if a my baby. So yuh and she nuh deh? No, mi and nobody nuh deh. Yuh try mek sure. Mi and nobody nuh deh. So yuh a think bout weh mi seh, we get back together. Yeah, mi think bout it. Alright. Leave out of mi sight. So nuh go, mi a go. Go on now. It's difficult. Yeah. Yeah, mi a seh now. Mi go want yuh out a di front room immediately. Yeah, man. Yuh ain't pay first and last? Yuh don't want today be yuh last. Yuh and yuh girlfriend need fi move out. Alright, mi go send two a di bad boys dem fi yuh. Mi nah bother talk. Mi go send two a di bad boys dem fi yuh, alright? Stay deh. Don't move out, yuh hear? Stay deh. Mi go send mi son and two a him bredrin come. Alright. Don't move. Alright. Yo, Pencil Head. A yuh father a talk pon di phone, man. Mi tell yuh seh mi change mi chip. Yeah. Yuh seh mi nuh grow yuh soft, yuh know, one bwoy just diss yuh father, yuh know. Inna mi house and a tell mi fi go suck out. Unu fi go suck out, yuh know. Yeah, dem sitting deh. Yeah. Same way all mi baby mother him seh, yuh know, dat is who? Dat your mother. Him diss one time, one go, him diss it two a wi. Alright. Yeah, man, di bwoy gwaan fist offa mi too, yuh know, mi haffi duck. Alright. Alright. Dat go fix dat. Hear mi now. Yuh keep time wid di door. Here, come. Sorry. When yuh going now, yuh rent a house, yeah? Like how yuh slam mi door a while ago, do not slam mi door dem in here so. Mi nuh want yuh slam it offa di hinge. Yuh look like yuh well strong. What yuh seh? Sorry. A wah yuh go deh? Your boyfriend. Oh. So yuh party in deh? Him deh work now, him deh work. So him trust yuh? Mm-hmm. Yuh gonna do everything, gonna look at di place yuhself? Of course, that's why he's my man, 'cause he trusts me. Alright. I like it here though. It's a relatively nice place. Mi like it here too. Yeah, but yeah. This a di front room. Wi come furnish, yuh know. Uh-huh. Yeah, man. Include light and water? Light, water, everything. AC, hot water? No, fan. Fan? Yuh have AC, but do not touch it. Okay, if yuh touch di AC, yuh nuh waan see bill go come. But if But yuh seh include everything. In everything deh, yeah. Light. So di last tenant weh deh, when mi evict dem fast, dem lef all dem clothes, yuh can wear clothes if yuh want to. No, mi nuh wear unless something, something. Dem haffi run. Mi did dip mi couch. One chop up one beer last night, so I left mi tan here. So. But di place good though. So yeah, yeah. Wow. No, because mi haffi brandish it fi ensure seh it good. So when yuh man deh, unu do it good, it good. So mi haffi test di bed dem. Put, go see mi have a fine, yeah, so. Take her put her back. So mi, you have a mirror, sir? Yes, and mi do it, and then butterfly and so? Yeah, dat mean seh di room good. Wow. Watch out, watch out, watch out. Solid. And me and my ex-boyfriend well active, yuh know, so yuh know how it go. Do it again a while ago. Weh yuh do a while ago? Yuh nuh worry about that. Mi see yuh bumper go so. No, yuh nuh worry about it, bumper. Like yuh seh mek yuh water, mek it rain. Rasta. Alright. I love the place though. Really love the place. You say everything is included. Yeah, man. Yuh have di kitchen down deh so. Yuh haffi go back pon di road. Yeah. Yuh have kitchen down so. I'll check out the place. Yeah, man, I think so. So I just share the kitchen and the bathroom. Fi now, yuh nah share wid nobody. Okay. 'Cause di next people dem deh upstairs. Wi still have something a run a back, but mi put dem upstairs and now. Mm-hmm. Yuh know what I mean? Yeah. Because, shh, mi nuh chat dem business. But a one piece a bun fi bun deh yah. This a front room yah, hot, back room hot. Dat deh one deh a bun, dat one deh, dat deh one deh a bun, dat one deh. So bare bun, bun, bun fi bun, bun fi bun, till di place almost bun down. So mi seh, bun it down yah so, nuh go no further wid it. And mi send di one, and keep one upstairs, so mi seh, mi look fine. Sound like yuh inna mix too. No, mi nuh inna it. Mi never get none. 'Cause mi never in deh still. Yuh don't get it, yuh don't take it, yuh get it though. If yuh give mi right now, wait. Hey, Rasta, calm, Rasta, yuh haffi go back on di road. Oh, but, alright, but if yuh, Thank you. If yuh feel titivated, no, yuh have mi number, shh. 'Cause man deh a work at di time. I can drive di fast car, zoom, come pick yuh up. The man is a madman in a Rasta. I'm not going there. When him deh a work, yuh can deh a work. Extra money. Yuh put one tattoo pon yuh body, write mi name pon it. He's a very, very bad Rasta man. No, a good, a good. Alright, so Mi get di key, 'cause mi nuh waan lef wid di key, yuh know. See, yuh a chat mi when mi ever. Alright, see key here. Well, di deposit dem gi mi already good. So, when I move in and go and do ting, when a rent time, mi check through. Mi nah come through unless yuh call mi, yuh know. If yuh call mi, I will come. Yeah, look, if yuh waan mi call, mek yuh come. Yeah, man, if yuh call mi, mi a come. Alright. Mi a come. Alright, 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 Rasta. Mek mi ask him. Alright, Rasta. Alright. Yeah, babe. The place is lovely. I think you're gonna like it. Yeah, man, I like, I like. It's a park. So, let me show you, babe. Wow. Okay, so this is our room. We have a whole around here so for ourselves. Let me show you the kitchen, babe, and the bathroom. Well, look beautiful like how you are. Yes, and yes, babe, yeah, you know how bed settings come down. We check out the bed later. Yeah, this is the bathroom. So you know a lot of wet things and stuff goes on in here. You know, thing come down, babe. And here we have all the in here for ourselves, and you know, seh, you know how you stuff go already. Like how your place big and nice, you understand? That's big, you know what going, babe. No, Bridget, I call him, so call him back. Babe, how like how your place big, bro. Babe, who a call you? Oh, no, my friend, man. See, no, my friend a call, man. You sure? Yeah, man, so man. Okay. Man, when mi a come out, just a check. Come out so we and walk round there and lift you up, you understand? Yeah, babe. So come. Just go watch. But I have one of the kitchen over there, so you know the kitchen, not much fun going in the kitchen but cooking. You know, yeah. Come, mi door open. You want come in? Yeah, man. Yuh still a work deh so? Think yuh Come in, so which part is inside? Think yuh left. You give mi noon work? Think yuh left at di job, yuh hard work, yuh pay good still. But then that mi come over here fi talk bout still. Mi come over here fi talk bout. So give mi back a chance. Yuh know seh mi don't call yuh today and tell yuh fi come over. But I think bout it and, yeah, mi give yuh back one chance. But if yuh ever mess up this time, just know seh mi a cut off yuh head. Listen, listen. This time, I got different. Mi come fi talk to yuh. Mi get a room. Mi get a new room, yuh know. Yuh a new place? Yeah, so mi nah go deh so again. Mi waan we start fresh. A over it, mi bredrin, which part mi new woman did teach, but yuh know, deh deh again. Him gone, left deh deh. So, 'cause a di place deh haffi pick? No, because a one nice place, and a downstairs now. Oh, upstairs. Oh, upstairs, that's true. Mi never go up there, but mi seh room up deh nice. So, we a go start fresh. And this time, mi a tell yuh, nothing nah go happen. Mi a tell yuh di honest truth. Nothing really nah go happen, mi a tell yuh. 'Cause 3 months dem when mi inna deh, it's like a hell. A pay back suit mi haffi a buy and be. Yuh not even know, yo, mi go through hell fi 3 months, past 3 months. Well, mi kinda lonely too, 3 months dem when mi inna deh fah. Yuh know, a mi alone deh here, mi nah nobody. Mi sometime mi cook and mi a waste food. Mi know seh if yuh did deh, den di food deh would waste. Well, so yuh go, but mi a tell yuh, mi a change yuh now. See, back then, mi used to a cuss bout grocery and bout if yuh want anything, hair, anything, yuh just tell mi. Cameron, mi waan go braid mi hair too, so. Yuh waan braid yuh hair? Yeah. Give mi 2 grand. Much yuh hair? 2 grand? Yeah. What yuh know? Okay. Buy yuh hair. Yuh really change it too? Mi a change. Mi a tell yuh honest truth. Normally, mi can't lose yuh again. Look how this money yuh give mi so fast. Yuh a mumble bout this and that. Or a true yuh a look mi back now, yuh No, no, yuh see, yes, yuh know, mi tell yuh seh mi change, just believe mi, man. Yuh know seh mi change fully. Mi just did vex wid yuh fi weh yuh do, but mi cyaan really vex wid yuh fi long. Because look how long mi a deh. No, 4 year long, man, long time. And mi cyaan just forget bout yuh so, I just so. Yuh cyaan forget bout yuh neither, just so. So yuh a go buy yuh hair now? Yeah. No, mi a work, mi deh a go still, so mi seh mi a talk buy. Is it? Seh yuh waan come over yuh new place so? What time now? Yup. Mi see. Later when yuh come from work, mi can come over deh, mi a pack up some clothes. Yuh know weh? Yes. Yuh sure? Come on, alright, think seh yuh come, when mi lef work, mi just a go up deh, yuh hear? Call mi. Call mi when yuh come back. Yeah, mi lef work. So yuh can just pack up yuh thing dem and come up the same time. Mm-hmm. Alright then. See yuh. Alright, yeah. See yuh later, yeah? Di change fi true. So far, everything is okay. And I really like the place. Yuh know, the place, it good, it quiet. Yuh understand? No noisy neighbor, no bag of violence, and this is somewhere where mi here fi deh forever. And the next thing, I like the relationship as well. Yeah, I like the direction it's going in. Yeah, and I'm glad fi know seh we deh 1 year now and things take time and a go good each time. Yuh understand? Each day mi get up, just love yuh more and more. I'm seeing the improvement and I love you even more too. And want the relationship fi go even more further. Yeah. Okay. Yeah, we could work on other things 'cause there's always room for improvement. Sure, and yuh see weh yuh come from, yuh know, far weh yuh come from, yuh know. Oh my God. Understand? And so true, babe. Same like how we get a place here, so a same way too we can work together. And get our own place. Yuh know, yuh think we always think alike. I know, babe. Yuh think the same way mi a think, man. Mi like that bout yuh. One thing though, yuh will tired mi out. Yuh nuh fi talk, yuh come a stress out girl body. Nice body, because as mi gi it so, yuh will get all one 2 hours, mi done so, not even 5 minute rest already again. Yuh know seh my man nice, but I must find my man attractive. Yeah, mi know, but boy, this a we, so all the time mi, all the time yuh rest, so when yuh deh pon yuh period, but otherwise yuh want every night. Don't know. Yeah, you're supposed to work, you're jack of all trades. But everything okay still, so we just kick back and watch two TV. Play it back a bit. Ah, play it back. Don't even some man too. Oh. A yuh mi just a seh, oh, 2 hour mi lef work and mi nuh see yuh. Like, yuh change yuh mind. Mi deh tell yuh seh mi a pon mi way, babes. Yuh like, yuh nuh see text up pon yuh phone? No, mi nuh have no internet. Oh. No internet up here? Mi nuh have it code yet, no, mi a text him when mi get the code. Oh boy. So this a new place, yuh know? Well, camera. Yeah. Think mi a laugh? Thing haffi secure. No, laugh. Thing just a get furnished. A just one likkle thing fi deal with. Fix up and something. Mi like it. It's like kitchen better than the old one weh we did have. Yeah, a bigger, bigger old kitchen, yuh know. And on the outdoor settings. So look at. Yuh have closet. Closet and something put dem back. Oh, in the sun. Yuh have closet and something. Yuh understand, so? But we can deal with what we a deal with. So yuh sure yuh can open up here? Oh, we just have to get the place 2 day now. Oh. We get up here. Babes, really proud of your upgrade. Mi like that. This a just a new starting, mi a tell yuh. Like, and nuff things, nuff things a go on. 'Cause mi even want mi fly out in the future. Weh yuh seh to mi? Want mi fly out in the future. Nuff things, mi plan nuff things. 'Cause mi, as mi seh before, mi change, I'm a changed person. Mi see, babes, I have to talk no more. Mi change. You really change, babes. And a because mi love yuh, yuh know. Just because mi love yuh, mi change. Mi know seh yuh so up here nice, yuh know. Mi always hear him a talk bout the room. But mi never know seh yuh so up here nice and up here nice, man, see all the TV and something. Big old TV pon wall and yeah, one good. Yeah, like so, yuh know, Christmas a come and everything. So yuh nuh do yuh hair? Because mi know seh mi tell yuh seh a today mi a go do mi hair. So yuh left go back a do yuh hair? Yeah. True she deh deal with somebody, so yeah, mi haffi wait likkle. Oh. Yeah, mi just haffi make some shortbread. Some food fi eat, yuh can cook? Yeah, of course. But yeah, I like yuh kitchen stock, so yuh nuh prepare fi mi. Yeah, yeah. Yuh see yuh? A 2 pound a flour alone mi buy and 3 pound a chicken. Mi nuh buy nothing much really like that. Oh. Yuh see? Mi put on something, man. Mi put something. Mi a go hold a fresh then. Alright. Yeah. So we can. Hold on, mi call Fire first. Call Fire, call. I mek him know seh mi deh yah, yuh see it. So yuh think a go max up yuh flour and chicken? Mi a do curry chicken, eh? Alright, mi see curry. No, curry. Brown stew. Do brown stew, some sugar in dem. Nah, yeah, no brown, but it's sugar. Alright. Can't bother with the backside. Curry, curry. No belly, man. So I go on. But mi deh up a yuh house now, yuh know. Yeah. Yeah, mi move in now, so. So yuh nah move in now, nuh live good? Yeah, we get back at work, man. We get it back at work. So, a so dat dem one deh thief. But mi know dem, yuh know. Yeah, live a Petersfield, a Rasta man, Richard. Mi know dem man, Richard Brown Flims. Boy, why di big boy a thief? Big boy a thief something deh do. Oh, God. Yo, father. Weh yuh seh a gwaan now? Oh, di ting deh reach. Alright. Yeah man, mi a come check yuh man and mek mi go feed it and come back. Cause mi kinda need it, yuh know, cause mi and mi woman deh, yuh know. We haffi consume food inna house and things haffi inna house. So mi a forward. Alright. One a mi friend, one a mi friend just call mi a while ago. Mi and him did go pick up one money from somebody. We do a likkle work out di deal with. Yeah. So we a go pick up right now. So maybe mi a go away for one half hour or 1 hour. Mi nuh know. Alright, well, just be safe on the road. Cause Lucy, we a go collect di money. Alright, be safe on the road. But yuh did seh yuh want something a shop. What yuh seh yuh want? Oh yeah, mi a grab something out a road fi. So walk with mi, sit down. Alright, baby. Let's go ahead. Yeah, mi know seh di guy face look familiar. Yeah, man, we know dem, man. Remember seh when we did live up so, and dem, we did live near dem when dem did film movie and so. Mi never know seh dem have channel. Yeah, cause mi seh di face definitely look familiar. Yeah, man. Let's go, babe. Well, like a more than one a dem though, cause mi know Thugger TV too and so. Yeah, yeah. Yuh see, but di water though, mi did come earlier on, di water. Mi nuh see no water a run inna di pipe. How dat go? Oh, there's a pump round di back, man. There's a pump round, there's a pump on downstairs and it pump di water up. Alright, alright then. Now we check on. Alright. Ask di people dem downstairs, dem have an idea because di plug dem fi turn on di pump. Alright? Alright. Alright. Alright, mi a do it now. Yeah, man, yeah, yeah, good news, good news. Alright, alright. Water go through here. No water. Mi a check downstairs, cause him seh some people downstairs. Oh, I man, what di place? Yeah, man, a fire. Fire up. Mi a check downstairs and see. See if mi can get di pump turn on, cause yuh need fi get di water fi cook. So mi a come. Come here. A yuh deh in here so? In here so? A yuh tenant deh in here? Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, we just recently moved here. Fire did a seh, like, true no water nah deh upstairs. So, yuh know which part di pump turn on from in there? Come on, di pump turn on from inside the bathroom side. Oh. Come, let me show you. You can come. Yeah. No one come in here, nobody. No man, come man. Now yuh plumber, now yuh plumber dem send you. Mi a plumber, but a mi deh upstairs. A mi rent upstairs. Also, if mi have any drippings or any leakings, you can come fix it. Yuh have extra lumber and stuff, like? Yeah, mi have everything. Okay, okay, okay. Come on, let me show you one more. Yeah. Alright, this one I see to turn on the pump. Yeah. Oh, that switch, yeah? Yeah, one is for the light and one is for the pump. Okay. Alrighty. So what's your name? What's your name? We can call it Plumber. Yeah, just say Plumber. Alright. So nice to meet you. What's your name, though? I'm Chosen. Alright. Nice to meet you. Mi a go back upstairs though, 'cause mi girlfriend up there. Alright, it's good to know. And she seh nah get no water fi cook. Alrighty, it's good to know I have a nice neighbor. Take care now. Alright. Alrighty. We can talk longer next time. Alright, we'll talk. Alright. It's good to know I have a handsome plumber on the block. Take care, bye. Alright. Nice to meet you. You see somebody? Yeah, mi see bredrin, mi see down deh. Him seh him waan turn on di pump, yuh know. Mi know seh people live downstairs. Mi go put down. Yeah, man, bredrin down deh, man. Him alone? No, no, him alone down deh, but a bredrin mi see. Oh. Mi a hold a fresh and I can talk. Start up, carry on, please. Yeah. Gibbs, yuh nah go work? I see yuh hot, man. No, go work, man. Mi nuh feel good. So a flu yuh a ketch? Look so. Mi haffi run go down inna, mi run go down inna town and go a pharmacy and get two pill fi yuh, yeah? Alright. Mi soon come back. Yuh tek one money out a yuh wallet, yes. Alright. Yeah. Babes, yuh soon come back, yeah? Yeah. Morning, morning. Knock, knock. A who dat? Your neighbor. Hi, you were sleeping? Good day. Yes, yes. I'm sorry to wake you up. I was just wondering if you could lend me some ketchup, please. I'm cooking and I'm limited on ketchup. That would be really, really nice. Mi have two a dem. Yuh can tek dat one. Okay. Mi have money, money, no food. Oh, you're so considerate. Thank you so much. Yeah, man, dat would And it would be nice for you to drop by sometime and catch me up, you know? Yeah, yeah. Listen mi. Don't worry about it. We'll get there. No, we'll get there. Mi tell yuh. Nuff ting gwaan inna di past wid mi and cheating and one bag a something. And mi a beg yuh. Don't mek mi woman see yuh a rub, rub mi down dem way deh. She gone, listen, no, she gone a pharmacy. So, mi a wait till she come back and mi head a kill mi. When I reach that bridge, I'll cross. So take care. Thank you so much. A woman a problem, yuh know. Trouble. Hold yourself. Trouble nuh be, yuh know. See ya. Alright, alright. Babes. Babes. Come sit up, mi get one flu relief or something from mi pharmacy. How yuh feel? Head a hurt, man. Mi get something water fi yuh. Come. Yeah, but mi a go use di bathroom here. Alright. So, babe, I need something, man, something mash up. What yuh? Stomach. Belly a hurt, but mi forgot work, yuh know. Just, no, mi tea bag nuh deh yah. No, mi can't wait pon no tea, no. Stop at Juicy Beef and mek dem and get one tea bag. Alright, mi stop at di gas station and see, yeah, get a tea. Yuh good though? Yeah, man, it's soon late. So wah yuh cook? Fried chicken and, or baked chicken. 'Cause some chicken. Alright, just, no, no money pon mi, no, 'cause much. Just tell di lady out a shop out deh so. Just tell her seh mi give yuh one. When yuh come in and pay. Alright. Yeah? Alright, babes. Alright. Wow. Yeah, go lock di door. No, no man come up here, yuh know. Mi nuh want none, 'cause da youth deh down deh so. Yuh hear mi? Babes, mi did nah go out today. Yuh better mek sure. Gwaan, babes. Who fi come up here? Di youth downstairs. So if him come up here, nuh mi a come up here too. If him, a must yuh, 'cause mi nuh know him, mi never see him. Okay, better nuh see him. Yuh hear mi? Don't not see him. Come gwaan a work, I feel jealous. What yuh a do pon yuh phone? Yeah, just a browse. Huh? Just a browse through the internet, want, babe. Yuh sure yuh nuh have somebody a talk to pon di phone? 'Cause mi come out, yuh just a put down yuh phone so. Babe, yuh know mi nuh have nobody. If yuh want check di phone, yuh can check it. No, I'm not a phone searcher. 'Cause mi nah go search fi something. And when mi see something weh mi good, it hurt yuh, so better mi love yuh alone. But anyhow, mi a seh, trust me, right? Yuh see, as mi see di phone, something just forward to mi mind. And hear wah a gwaan now. Yuh need fi gi mi a help inna relationship. Because mi understand seh mi a di man, so mi supposed to be push out 100% effort fi mek sure seh yuh eat and have clothes. But by end a di day, yuh cyaan just deh alone and have all a di pressure pon mi. Yuh haffi try help mi. See, mi get a call, as mi get di call and mi go fi di money, a yuh mi a spend it back pon. Look pon mi ear. Mi ear waan do. And mi a mek sure seh mi a sort out yuh first. Yuh see yuh clothes, mek sure seh yuh get it. Yuh see yuh want dis fi eat, mi a mek sure seh yuh get it. Yuh need fi try get a work and try fi help mi. Because it hard pon mi. Wah happen? A foolishness mi a talk, yuh just a look pon mi, so wah happen? No, mi wonder if mi ear good. Mi wonder if mi really ear good because my eyelash waan do, see dem deh, dem a drop off. My hair waan do, waan dolly down too, and your ear alone waan do. Mi wash your clothes and mek sure seh your clothes clean. Mi cook fi yuh. Wah yuh mean? Wah yuh mean? Yuh wash mi clothes, yes. Mi wash your clothes and everything and cook fi yuh if mi every time yuh work. Tell mi how dat work out. Tell mi, mi a listen. So when yuh get work, yuh cyaan tell mi seh yuh nuh get day off. If I have one day off. One day, so one day fi week yuh eat, babe? What? A one day fi week yuh eat? No, yuh see when yuh get work, and mi know seh yuh a work and mi a work, at least mi can look fi know seh, alright then, mi deh yah most a di time, mi tek up cooking or more wi buy food or something, or wi hire somebody fi cook. Because if di two a wi a work, and yuh have a woman. But if di two a wi a work and yuh deh pon di road and mi deh pon di road and when yuh come in yuh a go tired, how it a go work? Wi haffi get somebody fi help wi. But that's the whole point of you providing and I take care of the home, and of course when we make a family, that's the whole point of a woman's job. Yo, yuh nuh talk nothing no more here right now. But anything yuh willing fi do and next man willing fi do. All yuh do, yuh just want get up and sit down pon di meter. See it deh? Yuh sit down pon di meter right now. Oh well. Might as well start vlog 'cause at least still pay me. Mi can do mi hair, my lash and all these things. Everything good, man. Mi know what to say. Do ya? Yeah, whatever. Do your thing. Whatever. When yuh want, when yuh nah do, next time yuh do. That simple. Fine, yuh too. Look how long mi hair dem feel good to yuh. And just fi yuh go look one for work and mek sure seh yuh woman alright, yuh come in a long, long talking to mi. Hello, sir. A yuh live over here, sir? Yeah, man, I'm a new tenant like you. Oh, mi waan use di water, but no water nah go. Mi think a unu turn on di pump. Yeah, man, mi can turn on it fi yuh, but a nuh it alone mi waan turn on. Yeah. Mi waan turn yuh on too. Yuh fi turn on di pump fi mi, please, 'cause mi waan cook. Why? Guy. How are you? Alright. What is your name? Tiana, name. Oh, I'm Mr. Turnout. Stop. Yuh see, unu man nowadays, a so unu waan come sweep up woman offa dem feet, yuh know. Anyways, a pump mi waan yuh turn on fi mi, please. Nuh turn on, man, but put mi number inna yuh phone, man, mi can tek time text and talk, man. No, a mi boyfriend mi live wid up deh so. But mi live wid fi mi woman too, yuh boyfriend nuh haffi know nothing. Well. Put yuh number inna mi phone, man, and text mi, man. No, mi cyaan do dat. Yuh mad, yuh man kill mi. Nah, kill. Yuh turn on di pump fi mi? I turn on di pump, man. Just by di time yuh come back, everything, everything. Mi nah come back down. Oh, mi a go out a shop. But mi just waan yuh turn on di pump fi mi. Turn on it now. Like mi a seh, I turn on it. So go on and go do it now. Mi nah hurry, but mi want di pump fi use. Alright. Alright. Hello, young man. Hello, hello. Good evening. Good day, good day. You look like a very strong young man. Mi beg yuh, please come lift up something inside for me. You look like you can manage the job. Oh. Hey, man. Help yourself inside. The grill is open. Okay. So, yeah, how was the day? You good? Hello, my You like it so far? Yes, man. It's a very, very beautiful place. Okay. How's your evening going so far? Come on, on the inside. All right, you can come on the inside. Yeah. This heater here, I don't know why not the heavy weight. I want you to just put it over there for me, please. Okay. Because you look very, very young and strong, so you Oh, wow. You know me, we do the Take your time, take your time. I don't want you to hurt your back. Oh, this is Yeah, over here. Take your time. We go, I go to play music. Yeah, I'm gonna keep a little party. And you'll be invited. I And I want you to come. Birthday party, I want you to come, yes. It's my birthday. And I want you to come. Good. Let's close the door. Come here. No, mi babe, no, man, I mean, It's okay. No, no, man. Oh, so, you see, better than I expected. Oh boy. No complaints, we had fun in New York. I loved it. Mi a go, mi a go, mi woman out deh a wait fi mi fi cook. Come, let's go. I loved it. And I'm gonna want more. So, no worry about my man. Come, I want him come fetch you. That's a mad, mad man. Call you again. All right, love you, take care. That was nice. Ah. Oh boy, babe, mi tired, man. Why you look so tired? Tired. You know, man, what kind of work we just do? Here work, work, mi just a work so. You meet youth today, you know? Youth downstairs. A one cool youth. How yuh fi meet? Mi tell yuh, team deh so. How yuh fi go meet, how yuh meet youth? So, babes, if mi want di pump fi turn on, fi water fi run inna di place, mi nuh haffi go down deh go ask somebody down deh. Oh, oh. Plus, mi did go a shop too same time. Alright, mi a go hold a bathe deh. Alright. Yuh done cook and something? Yeah, food in deh. Alright. Boy, some work mi just put down a work. Work, mi just, yuh know, see a time mi come here, extra time mi over. Like mi a seh, mi a wonder if a something deh Mi overwork, man. Work. Watch out. We just a work, work, alright, mi a go bathe deh. No, babe, di food cover up under it for di table. Just a work so. Mi waan work yuh later, yuh know, but when mi cool down. That's nice. It's a good look. Yeah, grow up so look pon dat, yuh know. Yeah. Nice, nice, yuh know. Hello, hello, hello. Good morning. Hi. How are you guys doing? So mi look lovely together. Yeah, thank you. What mi, alright? Yeah, mi deh, man, mi good. You alright? Yeah, man, the girl look nice, yeah, man. Glad to Yeah, man. You know? Yes, man. Mi a go up here so mi woman now. She a cook. Alright, take care of yourself. Alright. Yeah. Oh, yeah, cook. Dog, mi a talk bout cook, babes. What? Mi forget fi go round a mommy, mommy did seh mi fi come fi one money. Mi soon come back. Go, go take out di meat inna fridge and put inna something towel. Alright. Mi a buy some peas pon di road, 'cause no peas nuh deh, yeah? Alright, yeah, man. Jordan. Hey, what's up? Mi couldn't wait fi see yuh, man. Oh, man, it's kind of sweet. No, mi need to come from work earlier. Can you soon come from work, too? Come from work, eh? Alright. Two can play that game. Oh boy. Yuh can work, yuh know, man. Look at the work, so. That's a fact. See you later. Alright. Boy, this a one a rough. Cha cha. My woman come see mi down here so. Mi dead. Alright. Oh, later. Later, honey bunny. Babes. A weh yuh come from? Yuh nuh think yuh nah go nowhere? Mi go a di boss call, man, so mi go round deh go check him, yuh see it. Pure work mi round deh, mi tired. Mi worse a tired. And mi back a kill mi, 'cause mi go round deh some cement. So mi a go, yuh see. Oh. So mi a go. Alright. And mi a go so. And a so pure cement. So maybe yuh want go hold a shower. And so night time mi a go so. And a throw cement. So mi back like it pull out. Come up here and go. Alright. Yuh look tired. Mi tired, man. Yeah, man. Nah tell yuh no lie, man. Mi tired, tired. Mi nuh know seh boss a call mi, yuh know. 'Cause mi tell yuh seh mi nah go a work already. Some more nuh go a work. Go a bed, babes. Go a bed. Mi soon come in. Alright. Mi a look pon yuh. Alright, well, yuh know, yuh get di peas and something? Yeah, man, everything. I come back fast, though. Yeah. 'Cause, alright, round so mi go, yuh know. Pon di chop chop, just come rest and mi go up so pon di chop. Oh. And drop mi off. Go on, man. Go a bed. How long time yuh come back? No, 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 no long time. Oh, yeah. Oh. Alright. Babe. Mi just a come back. Kinda doze off fi a minute. Mi just stay and watch TV. Just a come outside. Start watch mi. Yuh miss mi? Oh my God, yuh see mi have to come hug mi up around 2 days. Yeah. How was it? How was work? Work. Talk to me. It was hard, but, you know, I have a little cash in my pocket and everything. That's good. So, we kinda run out of few stuff now. Yeah, mi know nothing nuh deh now, so mi a go do now. Mi a go a shop. Mi just did waan find out weh yuh did want. So mi just, mi nuh waan tap and go buy something, yuh know, and that's weh yuh want now. Come here, go back a shop. Well, differently from di stuff we want at di house, yuh can just grab mi something simple pon di road fi eat, like fried chicken food or something. Oh, so yuh nuh feel fi cook today, well. Yuh want some soup? Feel some chicken, well, some chicken soup. Mi did drink some pon di road this morning. So weh yuh feel for then? Well, right now, mi woulda consume some rice and curry chicken. That sounds great. And after mi done eat mi food and relax, mi waan put up on yuh backers. I know that did a come. Alright, babe. So yuh get yuh something and come back. Yeah, please be safe on the road now. Alright, so I'll catch a little five in the meantime. Yeah, man, just get ready because Be safe on the road. Alright. I mean, man. Wait, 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 man. Ah, when mi nah see yuh, this a girlfriend mi a see. No, yuh know seh mi did go pon one likkle 2-day work and mi just come off and still. She asleep, but mi nuh know if she a fake sleep still, so mi haffi tek some talk. Wah happen, yuh man up deh? No, sir. Yuh remember other day when yuh did a tell mi seh yuh waan turn on mi and something, something? Alright, that's what mi do, man. Mind a set yuh waan set mi. Mind yuh woman get close and yuh waan set mi up inna mi. Yeah, woman. Mi and she did have one time, mi and she talk. Ah, go go by bush now. So all of a sudden, mi did ask yuh fi yuh number, yuh nuh waan do nothing else now. Yeah, hello. Mi nuh like dem something, 'cause mi never deh. Mi nuh know how close yuh and mi woman be. Mi and woman don't close. She didn't even know mi a one time. Mi and she ever talk. Time and things change, yuh know. Just go, go by bush, yuh know. Oh, yuh know. Shot mi again. Come. Yeah, man, yeah, man, nuh best. Him nah come back fi now, him alright. Mi a go hold a fresh still, 'cause mi know what him come see mi. Yuh mek mi not even can bother go a shop right now. Mi know seh yuh see likkle and palava. Yuh have to link up again, man. Alright. Yeah, yeah. So, how yuh did a go, yuh know, but a go weh yuh a go? A yuh mi a come check. Yeah. Babe, babe. Yuh nuh hear dem deh, yuh nuh hear dem deh a while ago? What happened? Mi hear shot, man. Mi coulda bother, mi coulda go back a shop. I swear. So why a bit, what, no, man, a run, a run, mi haffi run come back, man. Yuh know far mi a run from, yuh know hill fi go over a shop. Yeah. Over deh mi a walk, go mi just hear pure shot and dog a run, dog a bark and something, so mi haffi just run come back right now. So yuh nuh get something? No, mi nuh get nothing, babe, I swear. So yuh alright though? Hmm? Yuh alright? Yeah, man, mi alright, mi only tired. But mi sweat, mi haffi go get a bathe though, 'cause mi sweat up. But babe, mi want likkle. Bwoy, a likkle run, it mek mi tired, I swear. Wait, wait. So, babe, why yuh smell so? No, man, actually, mi sweaty, man. Mi a tell yuh how far mi a run from, yuh know, mi a run past di gate a while ago and come back up. Yeah, man, a sweat, mi sweaty, man. Mi a bathe and come back and lie down and get likkle rest and then. No, babe, go in bed and come back and spend time. Mi a come here. Mi a. Evening, evening. What's going on? Yeah, yuh alright? Yeah, you? Mm-hmm, listen. How yuh feeling today? How yuh look so? Just a look. A long time mi nuh see yuh, just look nervous so. Well, mi come fi tell yuh seh, cyaan go do wi likkle thing yah so no more. Wi haffi go far out because my woman, mi nuh know if she a watch mi, but my woman nuh cheat, she nuh inna cheating thing. Right? So if she go catch mi a cheat yah now, di whole world dead. Di bun it down to di ground, as dem seh, it a go bun down flat. So she cyaan catch mi yah so. Right? No man catch mi either, Lord Jesus, 'cause exactly. So, yeah, mi good. Mi a go rent one likkle place. So when wi a go do wi likkle thing, so wi can more private and have more time for ramping shop business. Exactly. So yuh cyaan get a likkle hug, nothing. Mi give yuh a likkle hug, man. Yeah. Yuh haffi keep it on, okay, keep it on the down low. Keep it down low. But mi a go rent a place though, so wi can go deh. And call mi, 'cause wi need fi organize everything. Yeah. 'Cause a long time mi nuh see yuh, spend some time with yuh. Close door. If yuh inna dem sitting deh. Yeah, no, long time mi nuh see yuh. Deh. Jesus. Alright. Alright, mi baby, take care. A one daughter. Yuh know seh di eye a see yuh from one and di eye a see di daughter look fresh. A weh yuh come from, mama? Weh yuh have a rasta? Yuh nuh see? Which part how mi fi see? And yuh nuh have no locks pon yuh head. Yourself, mama, and everybody have locks. A rasta, yuh see mi? Mi a nuh rasta, mi a dread. Nuh chase it, nuh see mi without locks. Nuh worry bout dat, mama. Sometimes I listen now, yuh see inna daytime. di locks disappear. So when it reach night, di locks appear. So yuh might nuh see mi wid locks and a seh, yo, mi is not a Rasta, but I'm not a Rasta, I'm a dread. Oh. Yeah, weh mi a seh dat, one a dem day when yuh come up pon di hill, mi and yuh siddung and eat some callaloo. Yuh love pumpkin? Yuh haffi eat up di pumpkin and dem tings dem, mama. Yeah, mi have okra up deh too. Den I right deh. I nuh too like di slime inna mi mouth. Yuh see mi? But yeah, yuh haffi tell dem come over my place, 'cause mi nah go a nobody place. Mi a want nice place. As mi a seh, di okra look so nice, but I nuh too like no sliminess in di I mouth. Yuh see it? So yuh haffi just, alright den, mama, bless up. When mi see yuh again, mi a wi talk. Alright. Alright. Mi want some okra. Alright, take care, mama. Silly love. Yo, guys, I reach di end a di movie yah. Who nuh reach di end nah go see dis. Watch how mi a scratch it off. Hold on, guys. If yuh have a Digicel phone, tek out it right now. See di number yah, guys? Here it is. This is the number. So, yuh just scratch it off. So if yuh get it, please comment down below in the comment section so mi can pin yuh comment, alright? See it deh? Just scratch off di Digicel credit yah. Just scratch off. It's a $200 top up, so comment down in the comment section if yuh get it. Let mi pin yuh comment. And thank you for reaching the end. Thank you. We're gonna do a lot of surprise giveaway like this, so stay tuned.